nombreux enseignements. E te tahi mau haʻapiʻiraʻa ʻāpī roa. Et peut-être vous êtes en train d'être choqués. Pēneiaʻe tē hitimaʻuta atoʻa ra tātou, tē māere ra tātou. Il ne faut pas être choqué. E ʻeiaha tātou ʻia māere teie nei mau tumu parau. Car la parole de Dieu nous a été donnée afin de nous montrer le chemin qui mène vers le ciel. Hōroʻahia mai te parau nā te Atua nō tātou, nō te faʻaʻiteraʻa ia mātou, ia tātou nei te ʻēʻa, ʻia arataʻi tātou i te raʻi ra. Et comme nous avons déjà vu, il y a un conflit qui existe entre le bien et le mal. E mai tā tātou i ʻite aʻenei, tē vai ra te tahi tamaʻi rahi i rotopū i te maitaʻi e te ʻino ra. Car il y a un diable qui existe. E te mea, tē vai ra te hōʻē ʻenemi ʻo tē ʻaro mai nei. Et Satan est rusé. E paʻari rahi tō Tātani. Et Satan, il est en train d'essayer de gagner le maximum de gens à travers la religion. E tē ʻimi nei ʻoia te mau rāveʻa atoʻa nā roto i te rāveʻa o te faʻaroʻo, i te riroraʻa mai rave rahi mau taʻata iāna. Il est en train de semer des doutes en rapport de la parole de Dieu. E tē ʻoʻomo atoʻa mai nei ʻoia te tahi mau feʻaʻaraʻa i roto i te feruriraʻa o te taʻata nō niʻa i te parau a te Atua. D'ailleurs, ce soir, vous allez apprendre comment Satan a fait du ravage au sein du christianisme beaucoup des années avant que vous étiez vivants. E teie pō, ʻite mai tātou, e nāhea tōna faʻatupuraʻa i te tahi mau fifi rahi i roto i te parau a te Atua. Nous allons voir cela dans une prophétie. E hiʻo mai tātou i te reira i roto i te tahi ra parau tohu. Dieu va prédire l'arrivée d'un système religieux qui va chambouler les choses. E hōmai, e faʻaʻite mai te Atua i te faʻanahoraʻa faʻaroʻo, e ʻo tē faʻatupu i te tahi mau tauiuiraʻa. Qui va faire rentrer au sein du christianisme des erreurs. E ʻo tē ʻoʻomo mai i roto i te oraraʻa teretetiano te tahi mau hapehape. Vous allez voir cela dans une prophétie. E ʻite mai tātou i te reira i roto i te tahi ra parau tohu. Et ce qui va être choquant, c'est que l'histoire confirme que cela est arrivé. E te vāhi māere hōmai, tē haʻapāpū mai ra te ʻāʻamu tō tātou nei ao ē, ʻua tupu mau ā taua ʻohipa. Et Dieu nous donne ses vérités et ses prophéties parce qu'il nous aime. E ʻua hōroʻa mai te Atua i teie nei parau tohu nei ia tātou, nō te mea ʻua aroha ʻoia ia tātou. Car l'erreur ne va jamais nous sauver. Va jamais nous sauver. I te mea, ʻaore roa te hape, te haʻavare, e faʻaora mai i te taʻata. C'est la vérité qui nous sauve. Nā te parau mau rā tātou e faʻaora mai. Vous connaîtrez la vérité dans Jean chapitre 8, le verset 32 nous dit. E Ioane pene 8, ʻīrava 32, e ʻite mai hoʻi ʻoutou i te parau mau ra. Et la vérité vous affranchira. E nā te parau mau ʻoutou e tūrama mai. Donc il faut pas se paniquer. Dieu est dans le business de nous montrer la vérité afin que nous puissions obéir à cette vérité et que nous soyons sauvés. Nō reira hōmai, ʻeiaha tātou e taiā, nō te mea tē ʻimi ra te Atua te mau rāveʻa atoʻa, ʻia maitaʻi tātou, hau atu ā rā, ʻia faʻaorahia mai tātou. Car la fonction de la parole de Dieu, c'est de nous corriger. Nō reira, te tiʻaraʻa o te parau a te Atua, maori rā te faʻatītīʻaifaroraʻa i tō tātou haereʻa. Corriger nos erreurs afin de nous montrer la vérité. E faʻatītīʻaifaro te vāhi hapehia ra ia tātou, nō te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou i te parau mau. D'ailleurs, lisons dans 2 Timothée 3, 16 et 17. Regardons clairement pourquoi Dieu nous a donné la parole. E hiʻo mai tātou, e aha te tumu te Atua i hōmai i tāna parau nō tātou, ʻia au i teie nei ʻīrava nei, Timoteo 2 pene 3, 16, 17. Toute écriture est inspirée de Dieu. Te mau parau atoʻa i pāpaʻihia ra, mea faʻauruahia mai e te Atua. Vous avez entendu là ? Faʻaroʻo mai tātou i teie nei. Quelle partie de la Bible qui est inspirée ? E aha te vāhi i roto i te Pīpīria ʻo tē faʻauruahia? Hein ? Toute écriture. Te tāʻatoʻaraʻa te parau i pāpaʻihia hōmai, mea faʻauruahia mai e te Atua. Non pas seulement le Nouveau Testament. ʻEiaha noa te Faufaʻa ʻĀpī anaʻe. Mais l'Ancien Testament aussi. Te Faufaʻa Tahito atoʻa rā, mea faʻauruahia. D'ailleurs, lorsque Paul était en train d'écrire cela, il n'y avait pas encore le Nouveau Testament. E te taime Pauro ʻa pāpaʻi i teie, ʻaore ia te Faufaʻa ʻĀpī i tiʻa mai atu ra. Et Paul dit, toute écriture est inspirée de Dieu, est utile pour enseigner quoi ? E faufaʻa ʻoia. La vérité. I te haʻapiʻiraʻa i te parau mau ra. Afin de faire quoi ? I te aha? De nous montrer l'erreur. I faʻaʻiteraʻa mai i te hape. De corriger les fautes. Faʻatītīʻaifaro i te mau hape atoʻa. Et former à une juste manière de vivre. E te faʻaʻiteraʻa mai i te oraraʻa tiʻa e te maitaʻi. Pour quelle raison ? E aha te tumu? Afin que l'homme de Dieu soit parfaitement préparé et équipé pour faire toute action bonne. ʻIa nehenehe te taʻata o te Atua ʻia faʻaineine-maitaʻi-hia, ʻia haʻapiʻi-maitaʻi-hia, nō te faʻatupuraʻa i te maitaʻi ra. La parole de Dieu est la vérité. Nō reira hōmai, te parau a te Atua, ʻo te parau mau. Dieu nous a donné cette vérité pour nous corriger de nos erreurs. ʻUa hōmai ʻoia i tāna ra parau mau, nō te faʻatītīʻaifararaʻa i tō tātou nei mau hape atoʻa. Ce soir, vous allez voir, il y a beaucoup d'erreurs qui sont rentrées au sein du christianisme. E ʻāreʻa teie pō, e hiʻo mai tātou, mea rahi te tahi mau hape ʻo tei tomo mai i roto i te faʻanahoraʻa faʻaroʻo. Même des traditions païennes sont rentrées au sein du christianisme. Tae atoʻa atu te tahi mau peu ʻētene, e ʻo tei tomo roto mai i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. Et Dieu va nous corriger, va nous montrer ses erreurs. Terā rā, haere mai te Atua e faʻatītīʻaifaro ia tātou, e faʻaʻāfaro te vāhi hapehia ra. Afin de nous former à une juste manière de vivre. ʻIa nehenehe ʻia tauturu ia tātou te oraraʻa, i te hōʻē oraraʻa maitaʻi e te parau-tiʻa. En d'autres mots, personne ne pourra pas vivre cette manière juste sans être corrigé. Terā te auraʻa, e ʻore roa atu hōʻē e nehenehe e ora i te hōʻē oraraʻa parau-tiʻa, mā te ʻore ʻoia e aʻohia, e faʻatītīʻaifarohia. Beaucoup de gens ne veulent pas être corrigés. E ʻere pauroa te taʻata mea au nāna ʻia faʻatītīʻaifarohia tōna parau. Et c'est pour cela, il y a beaucoup de gens qui veulent pas venir ici. Te tumu ʻia rave rahi rātou ʻaore hinaʻaro ra haere mai i ʻō nei. Mais je dois vous dire, un vrai disciple, il veut être corrigé. Hōʻē rā pipi parau mau, ʻua ineine ʻōna ʻia fāriʻi, ʻia faʻatītīʻaifarohia tōna parau. Il veut renoncer aux erreurs. E au tātou ʻia haʻapae i te ʻino e te hape atoʻa. Afin de vivre et de pratiquer la vérité. ʻIa ora tātou, e ʻia haʻapaʻo tātou i te parau mau. Et un vrai disciple, il fait cela parce qu'il aime son Dieu. E pipi mau nā te Atua, e haʻapaʻo ʻoia i te reira nō te mea, ʻua here ʻoia i tōna nei Atua. Il réalise qu'il y a un ciel à gagner. E tē hiroʻa ra ʻoia, tē vai ra te tahi raʻi e ʻo tāna e tītau nei. Et il réalise qu'il y a un enfer à éviter. E tē vai ra te tahi pohe hāte, e au iāna ʻia ʻape i te reira. C'est pour cela, ce soir, je bénis le nom de l'Éternel, que vous continuez à venir ici. E tē tāmau nei ʻoe, te haʻamaitaʻi te iʻoa o tō tātou Atua, i tō tātou itoitoraʻa i te taeraʻa mai. Et je vous assure que ce soir, ce ne sera pas moi et pasteur qui va vous parler, mais comme d'habitude, c'est la parole de Dieu qui va vous être adressée. I teie pō, e ʻere nā māua tōʻu piti e paraparau atu ia tātou, nā te parau ra a te Atua iho e paraparau mai ia tātou. Et j'espère que vous avez préparé votre cœur. E tē tiʻaturi nei mātou e faʻaineine maitaʻi tātou tō tātou ʻāʻau nō te fāriʻiraʻa i te mau parau. Ah oui. Laisse-moi vous poser cette question. Connaissez-vous cette personne qui se trouve sur l'écran ? Te tahi uiraʻa, ʻua ʻite ānei ʻoutou, ʻo vai teie nei taʻata i niʻa i tā tātou nei parau ē? Qui est cette personne ? ʻO vai teie taʻata? Hein ? Qui veut essayer ? ʻO vai teie taʻata? Non ? C'est Aristote. ʻO Aristote. Le grand philosophe grec. Teie taʻata tuiroʻo, filosofo. Un homme qui avait beaucoup de compétences et de titres. E taʻata tiʻaraʻa faʻahiahia tōna, e mea rahi tōna ra māramarama i roto iāna paʻari. Un homme très respectueux, très intelligent. Taʻata māramarama roa, taʻata faʻaturahia teie nei taʻata ʻo Aristote. En l'an 350 avant Jésus, il a déclaré que les araignées avaient six pattes. E te matahiti 350 hou atu te Mesia, nāna i parau terā parau ē, e ono nau ʻāvae tō te tūtūrāina. Et devine qu'est-ce qui va se passer. E faʻaʻite mai ʻoutou, e aha tāna i parau? Tout le monde va le croire. Pauroa te taʻata e tiʻaturi i taua parau tāna. Pourquoi, d'après vous ? E tō ʻoutou manaʻo ra, e aha te tumu? Parce que Aristote qui a dit cela. Nō te mea, nā Aristote i faʻahiti i taua parau. C'est le grand philosophe qui a parlé. E taʻata filosofo tuiroʻo teie taʻata. Et pendant des siècles, tout le monde l'a cru. E hia rahi ra mau tenetere rave rahi ʻo tei tiʻaturi i taua parau ra. Personne n'a vérifié ses conclusions. ʻAore rā te mau taʻata e haere mai e hiʻopoʻa mai te peu ʻua tano hoʻi taua parau ra. Oh, ce soir, vous allez voir la même chose, mes chers bien-aimés. Ā, te mau hoa here, teie pō, e hiʻo atoʻa mai tātou i teie nei faʻanahoraʻa nei. Ce soir, vous allez voir qu'il y a un mensonge qui est rentré au sein du christianisme. E ʻite mai tātou, tē vai ra te tahi haʻavare ʻo tei tomo roa mai i roto i te oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana. D'ailleurs, ce soir, vous allez voir qu'il y a beaucoup des erreurs qui sont rentrées au sein du christianisme. E mea rahi te mau hape ʻo tei ō mai i roto i te faʻanahoraʻa faʻaroʻo i teie nei mahana. Et que beaucoup de gens ont cru dedans. E te vāhi fifi, rave rahi te mau taʻata ʻo tei tiʻaturi i teie nei mau haʻapiʻiraʻa faʻanahoraʻa hape. Car vous savez bien combien de pattes est-ce que les araignées ont ? E hia tōna nei ʻāvae tō teie nei ʻanimara iti nei? Combien ? E hia? Huit pattes, non pas six. E ʻere e ono, e vaʻu rā nau ʻāvae iti tōna. C'était James Lamarck, qui était un Français, qui était venu finalement après quelques siècles, et il a étudié les araignées. E nā te taʻata James Lamarck i tuatāpapa i teie nei ʻanimara iti nei, e mea nā reira i ʻitehia e vaʻu tōna nau ʻāvae iti. Et c'est lui qui va montrer au monde, mais écoute, les araignées ont huit pattes, non pas six. E ono ia tōna nau ʻāvae iti, ʻeiaha rā e ono, mai tei parauhia ana e Aristote. Ce soir, vous allez voir que malheureusement, au sein du christianisme, Teie pō hoʻi, i roto i te parau nō te oraraʻa teretetiano. Beaucoup vont être trompés par des erreurs qui vont rentrer au sein du christianisme. E rave rahi ʻo tē vare i roto i te mau haʻapiʻiraʻa ʻo tē tomo roa mai i roto i te oraraʻa faʻaroʻo teretetiano. Trompés par beaucoup de mensonges et de mythes qui sont pires que celles de savoir le nombre des pattes d'une araignée. E ʻua hape rātou i teie mau haʻapiʻiraʻa hape ʻo tē tomo mai i roto, ʻua vare rātou i te faʻaauhia i teie mau ʻāvae nō teie ʻanimara iti nei. Vous allez voir ce soir qu'il y avait des erreurs, des faux enseignements qui sont rentrés au sein du christianisme, des changements. E ʻite mai tātou i teie pō te mau tauiraʻa, i te mau haʻapiʻiraʻa tiʻa ʻore, hape, ʻo tē tomo roa mai i roto i te faʻanahoraʻa oraraʻa teretetiano. Il y aura un système que vous allez entendre ce soir qui s'appelle la petite corne. E ʻite mai tātou i teie pō te parau nō teie nei tara iti. Selon la prophétie de Daniel, que l'ennemi Satan va servir afin de changer la vérité, de remplacer la vérité par les erreurs païennes. Teie te mau mauhaʻa tā Tātane e faʻaʻohipa mai, nō te tauiraʻa i te parau mau, ʻia monohi ʻōna i te mau peu a te mau ʻētene ra. C'est pour cela, ce soir, il y a une confusion au sein du christianisme. E nō reira teie nei pō, ʻaore te taʻata e māramarama faʻahou ra, tei hea atu ra te parau mau i teie nei. Car il y a un seul Dieu, comme je vous ai dit auparavant. Mai tāʻu i faʻahiti ia tātou, hōʻē anaʻe hoʻi Atua e vai nei. Une seule Bible. Hōʻē anaʻe hoʻi Pīpīria. Mais il y a plusieurs des milliers de religions chrétiennes. ʻUa rahi rā te mau faʻaroʻo teretetiano e vai nei, ʻati aʻe te ao nei. Pourquoi ? Nō te aha i rahi ai te mau faʻaroʻo? J'étais en train de parler à une dame à la Nouvelle-Zélande l'année dernière. E ʻua fārerei au i te tahi tuahine i te fenua Niu Tirani, matahiti i maʻiri aʻe nei ra. Et finalement, elle me dit qu'elle a visité 47 églises là-bas à la Nouvelle-Zélande. E ʻua nehenehe ʻōna e haere, e fārerei haere, e 47 rahiraʻa mau faʻaroʻo. Elle me dit, elle ne sait plus en quoi croire. E ʻua parau mai ʻoia iāʻu ē, ʻaita ʻōna i ʻite tei hea paʻi te mea maitaʻi i roto i terā 47 rahiraʻa faʻaroʻo. Donc ce soir, je vais traiter un sujet très délicat. Nō reira, tē māramarama ra tātou i te mau parau, parau tātou faufaʻa rahi roa, tā tātou i teie pō. Et j'aimerais clarifier quelque chose. Nā mua rā, hinaʻaro e haʻamāramaramahia i te tahi ʻohipa. Tout d'abord, je vais vous présenter ce que la parole de Dieu nous dit. Nā mua rā hoʻi, hinaʻaro e faʻaʻite mai tātou, e aha tā te parau a te Atua e parau nei. Le message vient non pas du pasteur, mais ça vient de Dieu. Nō reira, teie nei mau parau nei, e ʻere mai roto mai te ʻorometua, mai roto mai rā te Pīpīria, parau pāpaʻihia. Je vais vous présenter une prophétie où Dieu va cibler un système religieux qui va changer, qui va essayer de changer les lois et les commandements de Dieu. E faʻaʻite atu ai tātou te faʻanahoraʻa faʻaroʻo, tā te parau tohu e faʻaʻite mai, e nā taua faʻanahoraʻa faʻaroʻo ra, e tauiui i te mau ture a te Atua. Il va remplacer ces lois et ces commandements de Dieu par des traditions païennes. E monohia te mau ture a te Atua i te mau peu ʻētene i haʻapaʻohia e te mau tau mātāmua. C'est très possible qu'il y aura certaines parmi nous ce soir qui se trouveront dans ce système-là. E ʻite ʻore, e ʻite paha te tahi pae i roto ia tātou, mai te mea tei roto atoʻa rātou i teie nei faʻanahoraʻa nei. Mais j'aimerais vous dire que Dieu ne va pas parler au sujet des personnes de ce système-là. Hinaʻaro vau e parau ē, ʻaita te Atua e faʻahiti mai i te parau nō teie nei mau taʻata, i roto i teie nei mau faʻanahoraʻa nei. Cette prophétie nous parlera d'un système, non pas des gens qui vont dans ce système. E faʻaʻite mai rā te parau tohu, e aha teie nei mau faʻanahoraʻa i tauihia ai i te mau ture a te Atua. Car Dieu a tant aimé le monde. I te mea hoʻi, i aroha mai nei te mea, te Atua i tō te ao atoʻa nei. Dieu aime tous les gens. ʻUa here mai te Atua te mau taʻata atoʻa. Et dans chaque église, Dieu a ses enfants dedans. E ʻite mai ʻoutou i roto i te mau faʻaroʻo atoʻa e vai nei, tē vai nei tā te Atua mau tamariʻi i roto. Dieu a certaines de ses enfants qui sont dans l'église de Baptiste. Tē vai ra tō te Atua mau taʻata i roto i te faʻaroʻo Baptiste. Méthodiste. I roto i te faʻaroʻo Méthodiste. Pentecôtiste. E faʻaroʻo Penetetote. Dans le Témoin Jéhovah, Dieu a ses enfants là-bas. I roto i te ʻite nō Iehova, tē vai ra tō te Atua mau taʻata i reira. Dans le catholicisme. I roto atoʻa te faʻaroʻo Tatorita, tē vai atoʻa ra. Dans le protestantisme. I roto i te faʻaroʻo Porotetani, tē vai atoʻa ra tō te Atua taʻata. Dieu a même certains de ses enfants dans l'islam. I roto i te faʻaroʻo Mahometa, tē vai atoʻa ra tō te Atua mau taʻata. Dans l'hindouisme. I roto i te faʻaroʻo Initia. Donc Dieu ne va pas attaquer les gens, mais c'est un système qui est tombé dans le péché. Nō reira, ʻia māramaramahia tātou, ʻaita te Atua e haere mai e ʻaro nei te taʻata, ʻaro ra i terā faʻanahoraʻa o te haere faʻatau i tāna ra parau. Et c'est ça ce que Dieu va nous parler là-dessus. C'est le système que l'ennemi Satan va servir afin de tromper les gens. Terā ia ʻōpuaraʻa tā Tātane e faʻaʻohipa ra, nō te aha, ʻia vare te taʻata i tāna ra mau haʻapiʻiraʻa. Et Dieu va nous avertir de ce système parce que Dieu nous aime. ʻA hoa mā, e faʻaara mai te Atua ia tātou, ʻia ara maitaʻi i teie nei faʻanahoraʻa nei, ʻia ʻite nei tātou, ʻia ara maitaʻi, car l'erreur ne va jamais nous sauver. I te mea, ʻaore roa te haʻavare e faʻaora noa aʻe i te hōʻē. Et Dieu va nous avertir afin que nous puissions être au courant de ces erreurs, afin que nous puissions choisir la vérité et que nous soyons sauvés. Nō reira, hinaʻaro te Atua ʻia faʻaara ātea mai tātou, ʻeiaha tātou ʻia topa i roto i teie nei mau herepata nei. Le titre du sermon, donc, ce soir, c'est la plus grande tromperie dans l'histoire du christianisme. Terā ia te tumu parau nō teie pō, ʻoia te haʻavare rahi roa i roto i te ʻāʻamu nō te faʻanahoraʻa teretetiāno. Prions le Seigneur. E pure tātou i te Atua. Notre bon et tendre Père céleste, Tō mātou Atua maitaʻi i te ao ra, Iehova. Tes enfants sont venus nombreux ce soir. ʻUa rahi tō mau tamariʻi tē tae mai i teie pō. Il y a 2000 plus de personnes qui sont en train de regarder à travers l'Internet. E rātou ʻua hau i te 2000 i niʻa i te tahua natirara. Il y a ceux qui écoutent à la radio. Tē vai ra rātou faʻaroʻo mai ra ia mātou nā roto i te ʻāfata haʻapurororaʻa parau. Nous te remercions que tu as tes enfants partout dans le monde, même ici à Papeete. Haʻamāuruuru nei mātou nō te mea tē vai nei tō ʻoe mau taʻata i te mau vāhi atoʻa o teie nei ao, tae roa mai i Pōrīnetia nei. Même dans la Polynésie française. Tae roa atoʻa mai i ʻō nei i Tahiti nei e Pōrīnetia. Donne à chacun d'entre nous ton Esprit Saint ce soir. Hōmai ia mātou tātaʻitahi i teie nei pō, tō ʻoe nei Vārua Maitaʻi. Que nous puissions discerner cette prophétie ce soir. ʻIa nehenehe mātou ʻia māramaramahia teie nei parau tohu tā ʻoe e faʻaʻite ra ia mātou. Et lorsque nous entendons ce message, que nous puissions sentir ton amour et ta présence parmi nous. E ʻia faʻaroʻo mātou i teie nei parau nei, ʻia ʻite mātou ē, ʻua pārahi roa ʻoe i rotopū ia mātou. Afin que nous soyons avertis de ce qui s'est passé même au sein du christianisme. ʻIa nehenehe mātou ʻia faʻaarahia, e ʻia ara mātou, ʻia ʻore mātou e maʻiri i roto i teie nei mau fifi nei. Et que de retour, nous tous qui sommes là, parce que nous t'aimons, nous choisirons de sortir de l'erreur. E ʻia mārama mātou i teie nei haʻapiʻiraʻa, nā mātou iho e māʻiti i haereraʻa mai i rāpae i teie nei mau hape nei. Afin de pratiquer ta vérité. ʻIa nehenehe mātou ʻia ora, ʻia haʻapaʻo i tā ʻoe ra parau mau. Bénis ces deux-là qui parlent en ton nom. Haʻamaitaʻi tō tāvini e piti, ʻo tē faʻahiti nei i tā ʻoe ra parau. Afin que chaque chose qui sort de leur bouche sortira que de toi. ʻIa nehenehe te mau parau atoʻa tā rāua e faʻahiti, nō roto mai ia tā ʻoe ra parau. Pour édifier, pour corriger tes enfants. Nō te haʻamaitaʻiraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa, e nō te faʻatītīʻaifaroraʻa ia mātou nei. Afin que nous tous nous soyons formés afin de vivre cette vie que tu nous appelles à vivre dans ce monde. ʻIa nehenehe mātou ʻia haʻapiʻihia, ʻia ora mātou, ʻia au i tō ʻoe nei hinaʻaro i roto i teie nei ao nei. Au nom de Jésus. I te iʻoa o Ietu. Amen. Amen. Mais bien-aimés, la parole de Dieu nous dit qu'un jour, Daniel lui-même avait eu un songe sur des bêtes sortant de la mer. I te hōʻē ra mahana, ʻua taʻotohia mai ra te perofeta ra Taniera, te ʻiteraʻa mai i te tahi mau puaʻa, i te tiʻaraʻa mai, mai roto mai i te tai. Nous avons déjà étudié le prophète Daniel dans le livre de Daniel, chapitre 2. E ʻua hiʻo aʻena mai tātou te puta Taniera i te pene 2. Et voilà, dans Daniel chapitre 7, Daniel lui-même reçoit un songe. I roto i te Taniera pene 7, tē fāriʻi mai nei Taniera i te tahi taʻoto. Dans le verset 2, la Bible nous dit : « Je regardais pendant ma vision nocturne, et voici les quatre vents des cieux firent irruption sur la grande mer. » E terā ia tāna e parau mai ra i roto i teie nei ʻōrama tāna i fāriʻi mai i taua ʻāruʻi ra, mai te ʻite ra nō mataʻi atoʻa e maha, ʻo tē fāraʻa mai, mai niʻa mai i te tai ra, miti. Et quatre grands animaux sortirent de la mer, différents l'un de l'autre. E maha nau puaʻa, mea taʻa ʻē tō rātou huru te tahi e te tahi. Donc ici, Daniel voyait des bêtes qui sortaient de la mer. Nō reira, e maha ia tau nau ʻanimara ʻo teie e tiʻa mai ra, mai niʻa mai i te tai. C'est une prophétie ici. E hoa mā, e parau tohu teie. C'est symbolique ici. Nō reira, e faʻaauraʻa teie, e faʻahōhoʻaraʻa teie. Donc, que représentent ces bêtes qui sortent de la mer ? Teie nei, e aha te faʻaauraʻa o teie nei nau ʻanimara toʻomaha, ʻo tē tiʻa mai, mai niʻa mai i te miti ra? Voyons ce que la Bible nous dit ce soir. Hiʻo mai tātou te manaʻo o te Pīpīria. Laissons la Bible nous donner la clé pour ouvrir cette prophétie symbolique. Vaiiho tātou te Pīpīria, ʻia hōroʻa mai te tāviri nō, ʻia tātara mai te auraʻa o teie nei taʻoto nei. Donc Daniel voyait des animaux qui sortaient de l'eau. Tē ʻite ra Taniera teie nei mau ʻanimara i te tiʻaraʻa mai, mai mai raro mai te pape ra. Que représente l'eau selon la prophétie ? E aha te faʻaauraʻa o teie nei miti, teie nei pape, mea hia mai te tiʻaraʻa mai teie nei mau ʻanimara? Apocalypse chapitre 17, le verset 15 nous dit, E Apotarupo pene 17, 15, tē nā ʻō mai ra. Les eaux que tu as vues, ce sont des peuples, des foules, des nations et des langues. E teie nei mau pape rahi tā ʻoe i ʻite ra, e aha ia te reira, e mau nūnaʻa ia, e mau nahoʻa rahi taʻata, e mau reo atoʻa. D'après le livre de l'Apocalypse, qui est un autre livre de la prophétie, E hōʻē atoʻa teie puta parauhia, puta parau tohu, te puta Apotarupo. Un livre qui nous parle de ce qui va se passer dans les derniers temps, juste avant que Jésus revienne. E faʻaʻite atoʻa mai teie puta ia tātou, e aha te mau ʻohipa o tē tupu, ʻia tae te mau mahana hopeʻa. D'ailleurs, nous allons étudier ce livre plus tard. E ʻāreʻa hoʻi mā, e tuatāpapa mai tātou i teie nei puta, i te tahi atu taime. Selon l'Apocalypse, l'eau ou la mer représente un endroit où il y a beaucoup de peuples, des foules, des nations et des langues. Nō reira, te faʻaauraʻa o teie nei parau, hōʻē ia vāhi, e rave rahi te mau nūnaʻa e ʻitehia i reira, i roto i te rauraʻa o te mau reo e vai atoʻa ra i reira. Donc, Daniel ici est en train de voir des animaux qui sortaient d'un endroit où il y a beaucoup de gens qui habitent. Nō reira, tē ʻite ra Taniera teie nei mau ʻanimara nei, tē haere ra mai i niʻa, e rave rahi mau taʻata o tē pārahi ra i taua vāhi ra. Que représentent ces animaux-là ? E aha te faʻaauraʻa o teie nei mau ʻanimara nei? Ces quatre grands animaux, ce sont quatre rois qui s'élèveront de la terre. Terā te faʻaauraʻa hoʻi mā, e maha ia nau ariʻi o tē tiʻa mai, mai niʻa mai i te fenua ra. D'ailleurs, dans Daniel chapitre 7, le verset 22, il nous dit le quatrième animal, c'est un quatrième royaume qui existera sur la terre. E tē parau ra teie nei ʻīrava ē, e te maharaʻa o teie nei ʻanimara nei, te maharaʻa e te tahi pātireia o tē tiʻa mai i niʻa i te fenua nei. Donc, ces quatre animaux, ce ne sont pas des animaux littéraux. Nō reira, teie nei mau ʻanimara, ʻeiaha tātou e hapahia, e ʻere te mau ʻanimara mai tā tātou e mātau ra i te mātaʻitaʻi. Ces animaux représentent quoi ? E aha te faʻaauraʻa o teie nei mau ʻanimara? E hōhoʻa noa teie. Des royaumes et leurs rois. E mau pātireia ia teie, e tō rātou nei mau ariʻi. Donc ici, mes chers bien-aimés, dans cette prophétie, ces quatre bêtes, ça représente certains royaumes, certains pays qui sortent d'une zone peuplée et qui entraient en existence. Nō reira, nau ʻanimara toʻomaha, maori rā, e nau mana ia, e nau fenua toʻomaha, e ʻo tē tiʻa mai i niʻa i te fenua nā rātou e faʻatere. Maintenant, écoute comment Daniel décrit ces pays-là, ces royaumes-là. Hiʻo mai tātou mea nāhea tō Taniera tātararaʻa mai te parau nō teie nei mau fenua nei, teie nei mau pātireia. Et quatre grands animaux sortis de la mer, différents l'un de l'autre. E mea taʻa ʻē tō rātou ra huru, te tahi, te tahi, parau mai ra Taniera. La première ressemblait à un lion, mais elle avait des ailes d'aigle. E te ʻanimara mātāmua hōhoʻa, riona tōna, e nau pererau toʻopiti i niʻa iāna ra. Le deuxième animal, semblable à un ours, était à demi levé et tenait trois côtes dans sa gueule entre ses dents. E te piti o te ʻanimara ra, e tāpa ʻoia, e nau ivi ʻāʻau e toru i roto i tōna nei utu i ʻō nei, e i te tiʻaraʻa mai i niʻa atoʻa. Je continuai de regarder et je vis un autre animal qui ressemblait à un léopard. Et elle avait quatre ailes d'oiseau sur le dos. Tē nā ʻō ra Taniera, hiʻoraʻa mau te tahi atu ʻanimara ra, e nemera ia, e nau pererau atoʻa i niʻa i tōna nei tua. Et puis, la Bible nous dit, je continuai de regarder les visions qui m'apparaissaient pendant la nuit. Le quatrième animal que je vis était effrayant, terrifiant, d'une puissance extraordinaire. ʻA, hōmā, te mahara ʻanimara, tē nā ʻō ra Taniera ē, e ʻanimara riʻariʻa mau ā, e hiʻohia te mataara, nō te mea, mea pūai teie nei ʻanimara. E te riʻariʻa rahi. Daniel continue en disant, il avait, cet animal-là, il avait de grandes dents de fer. Il mangeait, brisait et foulait aux pieds ce qui restait. E tē nā ʻō ra Taniera, e niho ʻāuri tō teie nei ʻanimara riʻariʻa nei, e tē ʻamu ra ʻōna te mau mea atoʻa, e ʻaita e mea e toe i niʻa i tōna ra haereʻa. Il était différent de tous les animaux précédents et il avait 10 cornes. E mea taʻa ʻē roa teie nei ʻanimara nei i te tahi atu mau ʻanimara, e 10 nau tara i niʻa i tōna nei upoʻo. Donc, quels sont ces quatre animaux ? Hōmā, e aha teie nei nau ʻanimara atoʻa e maha? Quatre royaumes. E maha ia nau pātireia. Représentés par ce lion, par cet ours. Faʻaauhia i teie nei riona nei, e teie nei tāpa nei. Par ce léopard-là, léopard. E teie nei nemera nei. Et puis, il y avait un animal qui n'avait pas de nom. E tē vai ra hōʻē ʻanimara, ʻaita te iʻoa i maʻirihia. Quel zoo que nous voyons ici. E aha ia teie nei mau ʻanimara tā tātou e mātaʻitaʻi ra i niʻa i te hōhoʻa? Et chaque bête n'était pas la même. E ʻere roa atu hōʻē atu rātou ra hōhoʻa. C'étaient des bêtes extraordinaires. E mau ʻanimara parau tātou maere mau ā. Elles ont toutes des caractéristiques particulières qui nous aident à comprendre le rêve. E tē vai ra te mau tāpaʻo i niʻa iho ia rātou, tē tauturu ia tātou ʻia māramarama te faʻaauraʻa o teie nei taʻoto nei. Pour ceux qui ont suivi avec nous depuis le début de la campagne, qu'est-ce qui vient en tête lorsque nous pensons à quatre bêtes ou bien à quatre royaumes ? E aha te mea e faʻahaʻamanaʻo ia tātou e parau nō nā puaʻa e maha, e nau pātireia e maha. Haʻamanaʻo tātou e te mau parau. Qu'est-ce qui vient dans la tête ? Tē haʻamanaʻo ra tātou? Vous vous rappelez cela ? Qu'est-ce qui vient dans la tête ? E aha te hōhoʻa e puta mai i roto i tō tātou feruriraʻa? E maha nau pātireia. La statue de Daniel. Hōmā, te tiʻi a Taniera. Vous vous rappelez qu'est-ce que la statue représentait ? Haʻamanaʻo ra tātou i terā tumu parau i terā ra pō, terā tiʻi. La tête de l'or représentait Te upoʻo ʻauro taua tiʻi ra. Babylone. Tō vai terā pātireia, Papuronia. Et puis la poitrine et les bras d'argent. E haere mai te ʻōuma, parau tātou e ʻārio. Les Mèdes et les Perses. E te pātireia nō Metai e ʻo Peretia ra. Et ici, le bronze, la partie du bronze. E haere mai tātou i te ʻōpū, haere mai i raro. La Grèce, très bien. E te pātireia nō Hereni. Et ici, les jambes de fer. E haere mai tātou i raro i niʻa i te ʻāvae. C'est Rome, très bien. E te hau o Roma, e pātireia o Roma. Vous allez voir, mes chers bien-aimés, que ici, ces quatre animaux représentent exactement ces quatre nations-là. Nō reira hōmā, nau ʻanimara atoʻa e maha, faʻaauhia rātou e nau tuhaʻa toʻomaha, e vai ra i niʻa i teie nei tiʻi nei, taʻotohia e Taniera. D'ailleurs, selon la statue de Daniel, qu'est-ce qu'il y avait après ? E tē nā ʻō ra Taniera i roto i terā taʻoto, e ʻo vai te pātireia ʻo tē haere mai i muri mai. Bien sûr, bien sûr, les jambes vont donner naissance aux 10 pays de l'Europe. E raro roa, e 10 i nau fenua ʻo tē matara mai, ʻo tē tiʻa mai. Mais après l'Europe divisée, qu'est-ce que nous avons vu ? Europa ia ʻo tei ʻāmaha. E aha te mea i muri mai terā? Il y avait quoi ? E aha te mea i ʻitehia? La pierre qui allait venir pour frapper la statue. Mairi mai ra taua ʻōfaʻi ra, mai niʻa mai te teiteiraʻa i te raʻi, haere roa mai i niʻa i te ʻōfaʻi ra. Et cela représentait quoi ? E aha te faʻaauraʻa o teie nei ʻōfaʻi? Le retour de Jésus. Tō Ietu ia hoʻiraʻa mai i te fenua nei. Ce soir, vous allez apprendre E reira tātou e haʻapiʻi i teie nei pō. que dans la prophétie de Daniel chapitre 7, I roto i te parau tohu a Taniera te pene 7 ra. En ce qui concerne ces quatre animaux, I niʻa i te parau nō nā nau ʻanimara atoʻa e maha. Juste avant que Jésus revienne, Hou noa aʻe Ietu i te hoʻi mai ai. Quelque chose va se passer. Hōmā e tupu te tahi ʻohipa. Et cette chose-là n'était pas révélée dans Daniel chapitre 2. E ʻaore taua ʻohipa ra i faʻaʻitehia i roto i Taniera pene 2. Et il faut étudier Daniel chapitre 7 pour voir ce système que Satan va mettre en place afin de séduire les gens, même les chrétiens, juste avant que Jésus revienne. ʻIa māramarama te reira, ʻia tuatāpapa, ʻia taiʻo maitaʻihia te Taniera i te pene 7. Nous avons déjà vu en l'an 605 jusqu'à 539, il y avait la tête de l'or. ʻIte mai ra tātou te matahiti 605, tae mai te 539, faʻaauhia i teie nei upoʻo ʻauro o teie nei tiʻi nei. Et ici, dans Daniel chapitre 7, la tête de l'or, c'est ce lion que vous avez vu là. E faʻaauhia terā upoʻo ʻauro i teie nei riona ia. Et bien sûr, et bien sûr, en l'an 539, nous avons vu, il y avait ces poitrines d'argent. Et ici, dans Daniel 7, ces poitrines d'argent, c'est l'ours que vous voyez. Nō reira, nā te faʻaauraʻa i teie nei ʻōuma ʻārio nei, faʻaauhia ʻōna i te hia ʻanimara, teie nei e tāpaʻo o te tiʻa ra, e nau ivi ʻaoʻao i roto i tōna nei. C'est incroyable parce que la Bible, tout à l'heure, nous avons vu, nous a dit que vraiment dans la gueule de l'ours, il y avait trois côtes. Vous vous rappelez ? E toru nau ivi ʻaoʻao e vai ra i roto i te vaha o teie nei tāpaʻo. Que représentent ces trois côtes ? E aha te faʻaauraʻa o teie nei nau ivi ʻaoʻao atoʻa e toru? Nous ne voyons pas ça dans Daniel 2. ʻAore tātou i ʻite ra te reira i roto i Taniera pene 2. Que représentent ces trois côtes ? E aha te faʻaauraʻa o teie nei nau ivi ʻaoʻao e toru? C'est incroyable parce que à travers les historiens et les archéologues, E mea faʻahiahia mau ā nā roto i te mau feiā pāpaʻi ʻāʻamu, mau feiā paeharu taoʻa e vai ra. Ces trois côtes représentent exactement ces trois territoires que les Mèdes et les Perses ont gagné la victoire là-dessus. E terā nau toru ivi ʻaoʻao, nau fenua toʻotoru ia, ʻo tei roaʻa mai te haruhia e teie nei pātireia nō Peretia. Babylone, Lydia et l'Égypte. Terā ia Papuronia, Ritia, e fenua ʻAifiti. Et puis, bien sûr, dans la statue de Daniel, il y avait ici, comment on appelle ça là, de bronze ? des hanches de bronze. Tē vai ra teie nei tuhaʻa i ʻō nei, parau paʻi tātou i ʻō nei, mai te mea ra e veo. Et qui est représenté dans Daniel chapitre 7 par ce léopard qui avait quatre têtes. E faʻaauhia te reira i roto i te Taniera pene 7, teie nei ʻanimara nemera, e nau ʻōmoʻi atoʻa e maha. Et quatre ailes. E maha atoʻa tōna nei pererau. D'ailleurs, le lion aussi avait deux ailes. E ʻāreʻa te riona atoʻa e ʻaruʻa iho nei, e piti tōna pererau. Que représentent les ailes ? E aha te faʻaauraʻa o teie nei pererau? E aha te faʻaauraʻa o te pererau? Dans la prophétie, les ailes représentent la rapidité de cette nation à conquérir les autres nations. Te faʻaauraʻa o te pererau, te vitivitiraʻa ia o teie nei mana nei, ʻia haere ʻoia i ʻaro te mau nūnaʻa, ʻia roaʻa mai terā mau fenua iāna. Donc ici, le léopard représente qui ? E nō reira, teie nei nemera, faʻaauhia, la Grèce, très bien. Pātereia, te pātereia nō Herenia. Et la Grèce était dirigée par un homme très jeune. E nā te hōʻē taʻata ʻāpī roa e faʻatere nei i teie nei hau nō Herenia. Qui s'appelait comment ? ʻO vai te iʻoa? Alexandre le Grand. Alexandre le Grand. Je suis touché franchement de voir comment vous avez retenu ce message. Tē ʻoaʻoa nei au i te raʻi ē, tē mau noa ra ʻoutou i teie nei haʻapiʻiraʻa. Bientôt vous serez des historiens ici en Papeete. Fātata roa muri mai, nā ʻoutou e haere mai paraparau mai nō tātou. Que représentent ces quatre têtes ? Hōmā, e aha te faʻaauraʻa nō nā upoʻo e maha o teie nei ʻanimara? C'est intéressant de voir que représentent ces quatre têtes. Mea faufaʻa ia tātou ʻia māramarama, e aha te tātararaʻa o teie nei nau upoʻo e maha. Car dans Daniel chapitre 2, on n'en voit pas tout ça. I te mea i roto i te pene 2 i puta Taniera, ʻaore tātou i ʻite ra teie nei mau mea. Vous allez voir, mes frères et mes sœurs, amis invités, que la Grèce était divisée en quatre parties. E ʻua tuhaʻahia mai te fenua Hereni e maha tuhaʻa. Après ce qu'Alexandre le Grand va mourir, E te taime a faʻaruʻe mai ai teie nei raʻatira Alexandre le Grand, son royaume va être divisé en quatre parties et va être donné à ses quatre généraux. E ʻa maha tōna ra pātereia e maha tuhaʻa, ʻo perehia atu ai e tōna ra mau raʻatira nuʻu tamaʻi. D'ailleurs, ce qui est incroyable dans Daniel 8, nous voyons quelque chose ici. E roto i te Taniera pene 8, tē ʻite ra tātou te tahi ʻohipa faufaʻa roa i roto i teie nei ʻīrava. D'ailleurs, Daniel 8 nous fait mention le pays elle-même, la Grèce. E tē faʻaauhia ra i teie nei fenua, maori rā teie nei fenua nō Hereni nei. C'est incroyable parce que la Grèce n'existait pas à ce temps-là lorsque Dieu était en train de révéler ses prophéties. Mea māere mau ā. Incroyable. Mea māere mau ā hōmā nō te mea ʻaita ia te fenua Hereni i ʻitehia atu ra e nā te Atua te tauraʻa i tōna ra parau. C'est pour cela, pour ceux qui n'étaient pas là depuis au commencement, vous avez raté des choses importantes. Nō reira, te ʻōmuaraʻa, ʻoutou ʻo tē ʻore i tae mai, ʻaita tātou e nehenehe e māramarama pauroa teie nei mau hōhoʻa. C'est pour cela qu'il faut aller sur YouTube et essayer de rattraper le temps. Il y a ces sermons-là qui sont sur le YouTube. E mea ʻōhie roa hoʻi faʻahou nei te taua natirara, review faʻahou mai terā mau tumu parau i ʻōmuahia mai te hepetoma maʻiri aʻe nei. Écoute ce que la Bible nous dit en rapport de ce léopard. E aha te faʻaauraʻa o teie nei nemera nei? Et le bouc velu, c'est le roi de Grèce. E teie nei pāniho uni nei, ʻo te ariʻi ia nō Hereni. Et la grande corne qui est entre ses yeux, c'est le premier roi. E teie nei tara rahi, rōpū mai teie nō nā mata e piti. Maintenant, écoute cela. E teie. Lorsque la corne fut brisée, quatre autres cornes poussèrent à sa place. E fati mai ra taua tara ra, e maha ia ʻo tei mono mai, e ʻo tei tupu mai. Dans Daniel 7, c'était quatre têtes. I roto i te Taniera pene 7, e maha ia nau ʻumi. Dans Daniel 8, c'est quatre cornes. E i roto i te Taniera pene 8, e maha ia mau tara ʻo tei tupu. Et ici, il dit, ce sont quatre royaumes qui prendront la place du précédent, mais qui n'auront pas sa puissance. E maha ia nau pātereia ʻo tei mono mai te mau pātereia i te itoito ra, ʻaore rā tō rātou nei pūai i itoito roa. Donc, la Bible nous dit que la Grèce va être divisée en quatre parties. Te auraʻa hōmā, e ʻa maha ia te pātereia nō Hereni, e hia tuhaʻa, e maha tuhaʻa. Maintenant, est-ce que l'histoire confirme cela ? Teie nei hōmā, tē haʻapāpū mai nei te ʻāʻamu i te reira, te tupuraʻa i te reira? Oui ou non ? Mais bien sûr. Tē haʻapāpū ra te ʻāʻamu ē ʻua tupu. Selon l'histoire, comme je vous ai dit, la Grèce va être divisée en quatre parties et donnée aux quatre généraux d'Alexandre le Grand. E ʻua ʻa maha hoʻi te pātereia nō Hereni, e ʻua tuhaʻahia tōna pātereia e maha tuhaʻa, ʻo perehia e tōna mau tenerara faʻatere nuʻu tamaʻi. Il y avait Cassandre, il y avait Lysimaque, il y avait Ptolémée, il y avait Séleucos. E tē vai ra te mau iʻoa, Ptolémée, e Symaque, e tē vai ra atu ā. Donc, mes chers bien-aimés, selon la prophétie, la Grèce sera remplacée par un autre empire en l'an 168. Nō reira, i te matahiti 168, e monohia mai te pātereia nō Hereni, e te tahi atu mau pātereia. Et c'est là que j'aimerais gagner votre attention. E i ʻō nei, hinaʻaro e huti mai tō tātou feruriraʻa. Car la Bible va nous parler d'une puissance énorme. Nō te mea e faʻahiti mai te Pīpīria i te hōʻē mana parau tātou riʻariʻa mau ai te pūai. Qui va rentrer en jeu en l'an 168. E ʻo tē tiʻa mai i te matahiti 168 ra. Écoute ce que la Bible nous dit au sujet de cette puissance-là. Hiʻo mai tātou e aha tā te Pīpīria e parau ra. Après cela, je regardais pendant mes visions nocturnes, et voici, il y avait un quatrième animal terrible. E muri mai te reira, i roto i te taʻoto tāʻu e ʻite ra, ʻite ihora vau i te maha ʻanimara i roto i tōna hōhoʻa, riʻariʻa mau ā. Épouvantable et extraordinairement fort. E i roto i tōna pūai faʻahiahia mau ā i te nehenehe e faʻaauhia. Il avait de grandes dents de fer. E niho rarahi ʻāuri tōna, e te mataʻuhia. Qu'est-ce qui vient dans votre tête lorsque vous pensez au fer ? ʻO vai terā tuhaʻa ʻāuri i niʻa i te tiʻi a Taniera? Les jambes de la statue de Daniel Haʻamanaʻo ra tātou i te vāhi o teie nei ʻāvae, étaient faites en quoi ? Hāmani i te aha? En fer. Mea ʻāuri. Qui représentait quelle nation ? Faʻaauhia i tō vai? Rome, très bien, ma sœur. E te hau nō Roma. Exactement. Te reira mau ā. Donc ici, cet animal représente Rome. Nō reira, teie nei ʻanimara e faʻahōhoʻaraʻa ia nō te hau nō Roma. Et il mangeait, brisait, il foulait aux pieds ceux qui restaient. E tē tātaʻahi nei ʻoia te mau mea atoʻa i niʻa i tōna ra ʻēʻa, ʻaore hōʻē ʻohipa e mau. En d'autres mots, selon cette prophétie, exactement comme la prophétie de Daniel chapitre 2, Rome va dominer notre monde à un moment donné dans l'histoire de notre planète. Nō reira, e mana mai te hau Roma i roto i taua anotau ra, e nāna e arataʻi mai i teie nei ao. Et l'histoire confirme cela. E hōmā, tē haʻapāpū nei te ʻāʻamu o tō tātou nei ao i teie nei ʻāʻamu nei. En l'an 168 avant Jésus jusqu'à l'an 476 après Jésus, Rome était à la tête de notre monde. Nō reira, ʻua riro mai ra te hau Roma e upoʻo faʻatere o tō tātou nei ao, i roto i teie nei ārea matahiti nei, tā tātou i ʻite ra i ʻō nei. Voilà, si nous voulons comparer Daniel chapitre 2, la statue de Daniel 2, et les animaux de Daniel 7, voilà, c'est ici. Nō reira, hōmā, teie te faʻaauraʻa, te tahi pae, te mau ʻanimara, e te tahi pae, te tiʻi a Taniera nō te faʻatūʻatiraʻa, te tahi pātereia, haere mai te tahi, tae roa mai i raro. Maintenant, écoute ce que la Bible va nous dire au sujet de Rome. Hiʻo mai tātou, e aha tā te Pīpīria e faʻahiti ra nō niʻa i te parau nō Roma. Elle était absolument différente des trois animaux précédents. Mea taʻa ʻē roa tōna parau i faʻaauhia nō nā ʻanimara e toru mātāmua ra. Et avait E tē vai nei. 10 cornes. 10 nau tara i niʻa i te upoʻo. Que représentent ces 10 cornes ? E aha te hōhoʻa o teie nei mau tara 10? C'est pas extraordinaire, ça ? E rā nei te mea faʻahiahia. Les 10 cornes représentent les 10 orteils. Terā nau tara 10, terā ia nau manimani ʻāvae atoʻa e 10 i niʻa i te ʻāvae. Du pied de la statue de Daniel. I te ʻāvae o te tiʻi a Taniera ra. 10 manimani ʻāvae. Et que représentent ces 10 cornes ? E aha te faʻaauraʻa o teie nei nau tara e 10? Les 10 nations de l'Europe de l'Ouest. Nau fenua atoʻa 10 o te mau L'Europe de l'Ouest. Nō Europa i te pae hitiʻa o te rā. D'ailleurs, dans Daniel 7, nous voyons cela. I te Taniera 7, tē ʻite mai ra tātou i te reira. Les 10 cornes représentent 10 rois qui se succéderont à la tête de ce royaume. E nau tara 10 ra, e nau ariʻi 10, ʻo tē mano mai te tahi, te tahi, i roto i te faʻatereraʻa. Et l'histoire confirme que vraiment, Rome va être divisée et donner naissance à ces 10 tribus barbares. Haʻapāpū te ʻāʻamu e ʻāmaha o tō Europa mau fenua e tiʻa mai nau faʻatere e ariʻi 10, nō te faʻatereraʻa mai. Et ces 10 tribus barbares, c'était ça qui formait ces 10 pays de l'Europe. E nā teie nei nau ʻōpū, parau tātou, o teie nei mau fenua, ʻo rātou ia ʻo tē riro mai e Europa, muri mai. Est-ce que c'est clair jusqu'à maintenant ? Tē maitaʻi ra tātou haere roa mai i teie nei. Parce qu'on n'a pas commencé encore là. E tiʻa tātou i haʻamata atu ra. Ici, c'est un résumé de l'introduction du livre de cette prophétie de Daniel 7. Teie e review noa ra teie, i niʻa i te parau nō Taniera pene 7 e te pene 2. Voilà ces 10 cornes qui sont représentées par ces 10 orteils que nous voyons ici. Teie te faʻaauraʻa homa, teie nei taura 10, niʻa i te upoʻo teie nei ʻanimara riʻariʻa nei, faʻaauhia i te manimani ʻāvae 10 o te tiʻi taʻoto a Taniera. En d'autres mots, en l'an 476 après Jésus, Rome s'est effondrée et a donné existence à l'Europe divisée. E nō reira, i te matahiti 476 muri mai iā Ietu, ʻua fifi ʻo Roma, e ʻua fānau mai teie nei mau nūnaʻa nō Europa nei. Et après cela, après les pieds et les orteils de la statue, E muri mai te reira, muri mai te parau nō nā manimani ʻāvae 10. Qu'est-ce que nous avons ? E aha te mea ʻo tē tae mai? Le retour du Christ. Tō Ietu ia hoʻiraʻa mai. Vous allez voir ce soir que ce que nous allons voir ici, ça va se faire juste avant que Jésus revienne. E ʻite mai tātou teie pō, teie pō tē tupu i ʻō nei, e tupu te reira, hou iti noa aʻe Ietu e hoʻi mai ai. Et d'après vous, qu'est-ce qui va se passer ? E tō ʻoutou manaʻo ra, e aha te ʻohipa ʻo tē tupu mai? Est-ce que vous écoutez là ? Tē peʻe mai ra tātou? Il y aura, vous allez voir ce soir, un autre petit corne qui va sortir ici. E maheu mai ā te tahi ā tara iti, mai roto mai i teie nei mau tara nei. Et cette petite corne-là, c'est elle qui va créer du dégât au sein du christianisme. E nāna e faʻatupu te ʻati rahi, te huehue rahi, i roto te oraraʻa teretetiāno. Lisons ce que la Bible nous dit. Taiʻo mai tātou e aha tā te Pīpīria e parau ra. C'est comme s'il y aura une 11e orteil qui va sortir. Fātata paʻi e parau tātou ē, e matara faʻahou mai te 11raʻa ia te tahi manimani ʻāvae taʻa ʻē roa. Mais nous voyons pas ça dans Daniel 2. ʻAita tātou i ʻite ra te reira parau i te Taniera pene 2. Dans Daniel 7, nous dit que une autre corne va pousser. Écoute ce que la Bible dit. Taniera pene 7, tē nā ʻō ra, e tiʻa mai ia te tahi tara iti, e tupu mai ʻoia. Tandis que j'examinais ces cornes, ces 10 cornes, une nouvelle corne plus petite se mit à pousser parmi les autres. Tē mātaʻitaʻi ra vau i teie nei mau tara nei, ʻite iho ra vau i te tahi tara iti, tē tupu atoʻa mai ra, tē matara atoʻa mai ra. Et cette petite corne-là, qu'est-ce qu'elle va faire ? E aha tāna e rave? Déracinera trois d'entre elles. E ʻiriti ʻē atu ʻoia e toru nau tara i rotopū ia rātou. Nous ne voyons pas ça dans Daniel chapitre 2. ʻAore tātou i ʻite ra terā i te Taniera pene 2. Vous allez voir que cette petite corne est une petite corne très dangereuse. Hiʻo mai tātou, teie nei tara iti nei, e tara iti ʻataʻata roa. En fait, cette petite corne va troubler Daniel. Nō te mea nāna e faʻahuru ʻē ia Taniera. L'angoisse me saisit, moi, Daniel, jusqu'au plus profond de mon être, tant ces visions étaient terrifiantes. E ʻua ahoaho iho ra Taniera, iāna i ʻite i teie nei taʻoto nei, mai te mea ra, ʻohipa tē tupu roto iāna. Pourquoi est-ce que Daniel va être troublé ? Nō te aha rā te vārua o Taniera i haohao i taua taime? Écoute ce que la Bible nous dit, cette petite corne va faire. Ā, e aha tā teie nei tara iti e rave? Tandis que je regardais, elle, cette petite corne, faisait la guerre au peuple de Dieu et était en train de triompher. Tē faʻatupu nei teie nei tamaʻi iti, teie nei tara iti te tamaʻi i te nūnaʻa o te Atua, ʻo teie nei e upoʻotiʻa ra. Donc cette petite corne sera une puissance. E tē vai ra i hōʻē mana i roto i teie nei tara iti nei. Un système qui va attaquer les enfants de Dieu. Hōʻē faʻanahoraʻa ʻo tē haere mai e ʻaro i te pupu taʻata o te Atua. Attaquer les chrétiens. E ʻaro mai i te mau teretetiāno. Tuer les chrétiens. E rave ʻino ia rātou. Continuons la prophétie. Tāmau ā tātou i te taiʻoraʻa. Il prononcera des paroles insolentes à l'égard de Dieu. E parau ʻoia i te mau parau teimaha i niʻa i te pupu taʻata o te Atua. À l'égard du Dieu très haut et opprimera le peuple qui lui appartient en propre. E haʻatītī atu ʻoia i te pupu taʻata o te Atua ra, e riro mai ʻoia iāna ra. Et il espérera changer les temps et la loi. Wow! E manaʻo atoʻa ʻoia i te tauiraʻa i te tau, e taui atoʻa ra i te ture. Daniel va être troublé parce que ce système va changer les commandements de Dieu. Ā, ʻua haohao Taniera, iāna i ʻite i te parau, nā roto i teie nei mana faʻaau i teie nei tara. Hier soir, nous avons traité au sujet du sabbat, le septième jour. Anapō iho nei, hiʻo mai nei tātou te parau nō te tāpati, te hitu o te mahana. Qui a été transféré du septième jour au premier jour. ʻO tei tauihia mai te hitu o te mahana, tūraʻihia mai nei i roto i te mahana mātāmua o te hepetoma. Et ce soir, nous allons voir quel est ce système-là qui va faire ces changements dans les 10 commandements. Teie pō, ʻite mai tātou, ʻo vai taua mana ra ʻo tē faʻatupu i teie nei mau tauiraʻa nei. La Bible nous dit, et le peuple de Dieu seront livrés entre ses mains pendant un temps, deux temps et la moitié d'un temps. Tē parau ra te Pīpīria, e tuʻuhia mai nei te pupu taʻata o te Atua i roto i tōna nei rima, i roto i te tahi ra tau, ʻāfaraʻa te tau, e te tahi atoʻa tau i toe Donc, c'est un système qui va dominer dans l'Europe pendant un certain temps. Nous allons étudier tout à l'heure que représente ce un temps, deux temps et la moitié d'un temps. Hōʻē ia mana, ʻo tē raʻatira mai nei ia Europa, i roto i terā ra, i roto i taua tau ra. Mais la Bible nous dit que ce système était très dangereux, va tuer les chrétiens. E tē parau te Pīpīria, teie nei faʻanahoraʻa, teie nei mana nei, mea tātā roa ia, e rave rahi mau Teretetiano, parler contre Dieu. ʻO tē haʻapohe ia, e tuhi ʻoia i te Atua. Et ça va changer les lois de Dieu. E taui roa atoʻa ia te mau ture a te Atua. Donc Daniel va réaliser que cette prophétie, cette prédiction ne s'agit plus de l'histoire séculière. E riro Taniera e māramarama mai teie nei parau tohu nei, e ʻere ia nō niʻa noa te parau nō te oraraʻa faʻaroʻo. Mais il s'agit de Dieu, Nō niʻa rā te parau o te Atua. De ses lois, E tāna ra mau ture. De son peuple. E nō tōna nei nūnaʻa. Donc, en d'autres mots, la petite corne, c'est une puissance hostile. ʻOia hoʻi, teie nei tara iti nei, e mana pūai mau ā, e te ataata mau. Un pouvoir que Satan va utiliser dans le dernier temps, dans la fin des temps, afin de faire la guerre contre Dieu. E hōʻē mana tā Tātane e faʻaʻohipa mai te mau mahana hopeʻa, nō te haereraʻa mai e ʻaro i te Atua. Afin de faire la guerre contre les enfants de Dieu. E ʻia tamaʻi mai ʻoia i te pupu taʻata o te Atua. Afin de faire la guerre contre la vérité. E te tamaʻiraʻa, e ʻaroraʻa mai i te parau mau atoʻa. Et contre les saintes lois de Dieu. E ʻaro atoʻa mai i te mau ture moʻa a te Atua. Et la Bible nous dit, quant à moi, Daniel, je fus absolument terrifié par mes pensées, j'en devins tout pâle. E tē nā ʻō ra Taniera nei ē, ʻua ruru taʻina rahi ihora i roto iāna, iāna i teie nei taʻoto nei, e ʻua fifi roa ʻoia. La question pour nous ce soir, donc, c'est ceci. E te uiraʻa tō tātou teie pō teie mai ia. Qui est cette petite corne ʻO vai teie nei tara iti nei? Qui va changer les choses au sein du christianisme ? E nāna e faʻatupu i te mau tauiraʻa i roto i te oraraʻa Teretetiano. La Bible nous donne la réponse. E tē pāhono mai nei te Pīpīria iho. Même dans Daniel chapitre 7, nous allons voir les réponses. I roto i te Taniera pene 7, e hōroʻahia mai te mau pāhonoraʻa. Et que le Saint-Esprit puisse nous porter attention dans ces descriptions que la Bible nous donne. E ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia tūrama mai tātou, ʻia māramarama tātou te auraʻa o teie nei parau nei. Examinons donc toutes ces descriptions que la Bible nous donne à propos de la petite corne. Nō reira, hiʻopoʻa maitaʻi tātou te mau manaʻo o te Pīpīria, nō niʻa te parau nō teie nei tara iti nei. Et puis voyons les archives historiques concernant leur accomplissement. E muri mai, haerehia e hiʻo i te mau puta, ʻo tē faʻaʻite ra te parau nō te ʻāʻamu o te mau mea ʻo tē tupu i te tahito ra. Je vais vous donner neuf caractéristiques de la petite corne. E iva nau tāpaʻo tāʻu e hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou nō niʻa te parau nō teie nei tara iti nei. Premièrement, Te mātāmua. La petite corne vient de l'Europe de l'Ouest parmi les 10 nations européennes. E teie nei tara iti nei, mai te tuhaʻa fenua nō Europa, i te pae hitiʻa o terā mai ʻoia, i roto nau nūnaʻa e 10. Elle naquit de Rome. E ʻua mahea mai ʻoia, ʻua tiʻa mai ʻoia, mai Roma mai. Où est-ce que j'ai trouvé cela ? Tei hea i ʻiteraʻahia au teie nei parau? Mais voilà, dans Daniel 7, le verset 8 nous dit, tandis que j'examinais ces cornes, une nouvelle corne, plus petite, se mit à pousser parmi les autres. Terā ia ʻīrava, i roto i te Taniera pene 7, ʻīrava 8, ʻo tē faʻahiti mai ra ia tātou i teie nei parau. Et donc, mes chers bien-aimés, E nō reira te mau hoa here. La petite corne va sortir de l'Europe de l'Ouest. Nō reira, e tiʻa mai teie nei tara iti, mai hea mai, mai Europa, i te tuhaʻa hitiʻa o terā. On a vu ces pays, ces 10 pays de l'Europe de l'Ouest. Hiʻo mai nei tātou, nō fenua atoʻa 10, nō vai ra i roto ia Europa. Voilà, c'est les Allemands, la Suisse, tout ça. E tē vai ra ia. Ici, c'est Burgonde. Te piti hōmā faʻafarohia ra, Burgonde, hein? Qui veut dire la, ʻere Bourguignon, faʻafarohia ra. Qui veut dire la Suisse. E muri mai, haere mai e te fenua Tuete. Si vous allez à la carte géographique à ce temps-là, E mai te peu tē vai ra te hōhoʻa fenua i taua anotau ra, mea tau tahito. En 476 après Jésus, I te matahiti 476. Leur nom était ici. Muri mai ia Ietu. Voilà, leur nom était ici. E teie mai tō rātou iʻoa tahito. mātāmua roa. Il y avait 10 de ces nations-là. E 10 mau nūnaʻa fenua i ʻitehia i taua tau ra. Là, il y a sept. Tē vai ra e hitu i ʻō nei. Et puis, il y avait les Hérules. Tē vai ra te Hérules parauhia i ʻō nei. Les Vandales. Tē vai ra te Vandales. Les Ostrogoths. E terā parau e Ostrogoths. Si nous allons sur la carte aujourd'hui, nous n'allons pas voir ces trois-là. Nō reira, mai te peu e hōhoʻa fenua nō teie anotau, ʻaore teie mau ʻoa i ʻite faʻahouhia nō te mea. Pourquoi est-ce que nous ne voyons pas ces trois-là ? Nō te aha tātou e ʻore i ʻite e nau iʻoa e toru? Parce que selon cette prophétie, I te mea, ʻia au teie parau tohu nei, la petite corne va détruire ces trois-là. Terā tara iti, haʻamau ʻōna i terā nau fenua e toru. ʻIa au te parau tohu. C'est pour cela la seconde caractéristique, mes chers bien-aimés, E nō reira, te piti o te tāpaʻo, te mau hoa here, nous dit que la petite corne va détruire trois des 10 royaumes européens de cette époque. Teie nei tara iti, haʻamau ʻōna e toru nau fenua i taua anotau ra. Donc nous sommes en train d'étudier au sujet de cette puissance religieuse qui va chambouler les choses au sein du christianisme. Tē hiʻo mai nei tātou i teie nei mana faʻaroʻo nei, e nāna e faʻatupu i te tahi mau tauiraʻa i roto i teie nei mau fenua nei. Premièrement, il sort de l'Europe. Nā mua roa, haere tiʻa mai ʻoia i rāpae. Sort de Rome. Mai Europa mai, mai Roma mai. Deuxième, la Bible nous dit qu'il va détruire trois de ces nations de l'Europe. E te piti, te parau te Pīpīria, haʻamau ʻoia e toru nau nūnaʻa mai roto ia Europa mai. Voilà, la Bible nous dit, et déracinera trois d'entre elles. Tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, e nāna e tātara mai, e iriti mai e toru. C'est pour cela aujourd'hui nous ne voyons plus les Hérules, les Vandales et les Ostrogoths. E teie nau fenua ʻo tei haʻamauhia i teie nei tara, terā ia Hérules, Vandales, e Ostrogoths. Donc, si vous voulez savoir quelle est la petite corne, Nō reira, hinaʻaro tātou e māramarama i te ʻo vai mau teie nei tara iti nei. Va voir quelle est cette puissance-là qui va exterminer ces trois-là sur l'Internet. Haere tātou i niʻa i te taua natira ra, patapata atu ai tātou, e hiʻo atu ai tātou i terā ra tau, ʻo vai te mana faʻatere ra. C'est sur l'Internet. Va voir vous-même. Haere ʻoutou iho e hiʻo i niʻa i te taua natira ra. Troisième caractéristique. Te toru o te tāpaʻo. Le moment choisi. Te taime māʻitihia. Quand est-ce que cette petite corne va venir en existence ? Āfea teie nei tara iti nei e mana mai ai, e tiʻa mai ai? La petite corne entrera en existence seulement après que les 10 nations européennes soient déjà établies. E muri mai e te niu maitaʻiraʻahia o nau nūnaʻa fenua e toʻa 10. Vous vous rappelez, les 10 nations européennes ont été établies en l'an 476 après Jésus. E ʻua niu mai teie nau nūnaʻa 10 nei, e aha te matahiti, 476, e muri mai iā Ietu. Et la Bible nous dit, écoute ce que la Bible nous dit. E tē parau faʻahou ra te Pīpīria ē. Les 10 cornes représentent 10 rois qui se succéderont à la tête de ce royaume. E teie nau tara 10, nau ariʻi e 10, ʻo tei faʻatere mai, te tahi muri mai te tahi, i niʻa i teie pātireia nei. Ce sont ces 10 nations européennes. Teie nau nūnaʻa 10 nō Europa. Ils sont établis. E ʻo tei niuhia, ʻo tei mau mai. Maintenant, écoute ce que la Bible nous dit. E aha tā te Pīpīria e faʻaʻite ra? Un 11e roi différent des précédents prendra le pouvoir après en avoir écarté trois autres. E tiʻa mai te hōʻē 11raʻa, e tiʻa atoʻa mai te hōʻē, e haʻamau ʻōna e toru nau fenua i roto ia Europa. Donc la petite corne va venir après 476. Nō reira teie tara iti nei, e tiʻa mai ʻoia, muri aʻe mai i te 476 te matahiti. Note cela. Tāpaʻo maitaʻi tātou i terā taiʻo mahana. Quatrième, cette puissance sera différente de celle des 10 autres nations. Te maha, tē nā ʻō ra, mea taʻa ʻē roa te mana o teie nei pūai nei e faʻaauhia i terā mau mana i tahito ra. Ce sera une puissance à la fois politique et à la fois religieuse. Tē nā ʻō ra, e mana poritita ʻoia, e mana faʻaroʻo pūai atoʻa ʻoia. Car la Bible nous dit qu'un 11e roi différent des précédents prendra le pouvoir. E tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, te 11raʻa e ariʻi taʻa ʻē roa ʻoia e faʻaauhia i te mau ariʻi i mūtaʻa iho ra. Voilà, vous vous rappelez que les nations, les 10 nations européennes, c'était des nations politiques. E haʻamanaʻo ra tātou, nau nūnaʻa 10 nō Europa, e mau nūnaʻa ʻatiraʻa poritita tō rātou. Mais la Bible nous dit que cette puissance-là, cette petite corne, va tourner contre Dieu. E tē nā ʻō ra te Pīpīria, teie rā tara iti nei, teie nei mana nei, e fāriu ʻē ʻoia i mua i te Atua, e taui i tāna ra mau ture. Changer ses lois et va attaquer le peuple de Dieu. E taui i tāna ra mau ture, e ʻaro atoʻa mai ʻoia i te pupu taʻata o te Atua. Donc c'est une puissance religieuse. Parau tātou, e mana faʻaroʻo pūai teie. Qui va changer la parole de Dieu. E taui ʻōna i te mau ture a te Atua. politique et religieux en même temps. I te pae poritita, e i te pae faʻaroʻo atoʻa. Cinquième, Te pae. Cette puissance persécutera les chrétiens. E hāmani ʻino atoʻa mai taua mana ra i te mau teretetiāno. Et nous voyons cela ici, nous avons déjà lu, elle faisait la guerre au peuple de Dieu et était en train de triompher. E aro mai ra teie nei mana nei i te nūnaʻa o te Atua, e mai te mea ra tē upoʻotiʻa nei ʻoia. Nous voyons la même information. Il opprimera, dans le verset 25, il opprimera le peuple qui lui appartient en propre. E haʻavī mai ʻoia te nūnaʻa o te Atua, ʻia faʻariro mai taua nūnaʻa e nūnaʻa nōna. Est-ce qu'il y avait une puissance politique et religieuse en Europe à certains moments qui va détruire beaucoup et massacrer beaucoup de chrétiens ? Tē vai ra ānei hōʻē mana poritita faʻaroʻo i te tau nō Europa, e ʻo tē hāmani ʻino te mau teretetiāno? Je vois certains d'entre vous, vous êtes en train de faire comme ça. I roto i te ʻāʻamu o teie nei ao. Tē vai ra ānei? Et c'est dans l'histoire. Tei roto i te ʻāʻamu te reira, c'est sur l'Internet. Tei niʻa i te tahua natirara. D'ailleurs, vous allez voir tout à l'heure, il y a des millions de chrétiens qui ont été détruits, tués par ce système religieux. E te hōʻē ra tau, e rave rahi mau feiā teretetiāno, ʻo tē rave ʻinohia, hāmani ʻinohia i teie nei mana nei. Sixième caractéristique. Te ono o te tāpaʻo. Elle blasphèmera le nom de Dieu. E tuhi ʻoia i te iʻoa o te Atua. Écoute ce que la Bible dit. E aha tā te Pīpīria e parau? Il prononcera des paroles insolentes à l'égard du Dieu Très-Haut. E faʻahiti ʻoia i te mau parau tiʻa ʻore nō niʻa iho i te Atua. D'ailleurs, vous aurez un choc ce soir. E hitimaʻu tā tātou i teie pō. Parce que dans l'Apocalypse, nous voyons la même prophétie. I te mea i roto i te ʻApotarupo, tē ʻite atoʻa ra tātou hōʻē ā parau tohu tā tātou i ʻite ra. Mais dans l'Apocalypse, Jean va ajouter encore plus d'informations. Terā rā, e rahi mai atu ā te mau manaʻo mai roto mai iā Ioane, nō te tātararaʻa i teie nei parau nei. C'est pour cela, si vous voulez connaître la vérité, il ne faut pas simplement lire un verset, un texte ou un livre. Nō reira, hinaʻaro tātou e māramarama i te parau mau, ʻeiaha tātou e faʻaea noa i roto noa i te hōʻē puta. E haere rā i te tahi atu puta. D'ailleurs, Daniel et l'Apocalypse sont deux frères. ʻĀreʻa hoʻi te puta Taniera e te ʻApotarupo, ʻua riro rāua mea taeaʻe toʻopiti. Et dans l'Apocalypse, nous voyons Jean qui parle de ce système-là. E i roto i te ʻApotarupo, tē ʻite ra tātou te mau taʻata, ʻo tē faʻahiti ra te parau nō teie nei mana nei. Écoute comment Jean décrit ce système dans l'Apocalypse. Hiʻo mai tātou mea nāhea tō Ioane tātararaʻa te parau nō taua mana ra. Au sujet de cette petite corne. Nō niʻa i teie nei taraiti nei. Et il lui fut donné une bouche qui proférait des paroles arrogantes et des blasphèmes. E hōroʻahia mai tōna nei te tahi vaha, ʻo tē faʻahiti i te mau parau teimaha roa, e te faʻaʻino atoʻa. Est-ce qu'il y a un système religieux qui va blasphémer Dieu à travers son dirigeant ? Tē vai ra ānei hōʻē faʻanahoraʻa faʻaroʻo, ou ses dirigeants ? ʻO tē faʻahiti i te mau parau tiʻa ʻore, nō niʻa i te Atua, e tōna mau faʻatere. Qu'est-ce que ça veut dire blasphème dans la Bible ? E aha te auraʻa o teie nei parau e mau parau faʻaʻino? Vos yeux vont être ouverts bientôt là. Là, ici, ça va être ouvert. E araara tō tātou mata i mua i teie nei ʻīrava. Car nous sommes en train de voir que représente la petite corne. Tā tātou e hiʻo nei, e aha te faʻaauraʻa i teie nei taraiti nei. Ce système qui va essayer de changer les lois de Dieu. Teie nei faʻanahoraʻa ʻo tē mana mai e ʻo tē faʻahuru ʻē i te mau ture a te Atua. Car nous avons vu hier, le sabbat a été changé de samedi à dimanche pour beaucoup de chrétiens. Anapō iho nei ʻite tātou ʻua tauihia te tāpati a te Atua, tūraʻihia atu i te mahana ʻē atu. Et ici, la Bible nous dit que ce système va blasphémer Dieu. E tē nā ʻō te Pīpīria nei, teie nei faʻanahoraʻa nei, e haere ʻoia e parau i te mau parau tiʻa ʻore. Qu'est-ce que ça veut dire blasphème dans la Bible ? E aha te auraʻa teie nei parau e faʻaʻino i tō te Pīpīria? Je vous donne trois occasions où le mot blasphème sort clairement dans la Bible. E toru nei manaʻo tāʻu e tuʻu i mua ia tātou e hiti ra teie nei taʻo nei. Dans Jean chapitre 10, le verset 36, notez cela, va voir pour vous-même. Nehenehe ʻoutou e tāpaʻo i te ʻīrava i roto i te Ioane pene 10, ʻīrava 36. Les pharisiens étaient en train d'accuser Jésus qu'il était en train de blasphémer Dieu. E tē faʻahapa nei te mau Pharisea ia Ietu, mai te mea ra, tē parau ra Ietu i te mau parau faʻaʻino nō te Atua. Pourquoi est-ce qu'ils accusaient Jésus qu'il blasphémait Dieu ? E aha rātou e faʻahapa ia Ietu, mai te mea ʻo Ietu teie nei e faʻaʻino nei i tōna ra Metua? Jésus va leur répondre en leur disant : Comment donc pouvez-vous dire que je blasphème à Dieu parce que j'ai déclaré que je suis le Fils de Dieu ? Nāhea ʻoutou e nehenehe e parau i teie nei parau, i parau nei hoʻi ʻoutou ē, ʻo vau, ʻo te Tamaiti a te Atua iho. En d'autres mots, ʻOia hoʻi. Quelqu'un est en train de blasphémer lorsqu'il dit qu'il est le Fils de Dieu. E mai te mea ra tē faʻaʻino ra ïa te hōʻē, ʻia parau na ʻoia ē, ʻoia, e tamaiti ʻoia nā te Atua. Donc ce système, cette petite corne-là, Nō reira, teie nei faʻanahoraʻa nei, teie nei mana iti nei, teie nei tara iti. Et surtout ses dirigeants vont dire que nous sommes le Fils de Dieu sur terre. E parau teie nei mau faʻatere, ʻua riro mātou e mau tamariʻi nā te Atua i te fenua nei. Deuxième signification du blasphème. Te piti o te tātararaʻa nō te parau faʻaʻino. C'est encore avec Jésus ici. E tei pīhaʻi iho ā tātou iā Ietu i ʻō nei. Lorsque Jésus va guérir le paralytique, écoute ce que la Bible nous dit. ʻIa faʻaora mai Ietu i teie nei taʻata maʻi hapepa nei. Quand Jésus vit la foi de cet homme, il dit au paralysé : Mon fils, tes péchés sont pardonnés. ʻIte mai ra Ietu te faʻaroʻo o teie nei mau taʻata, parau mai ra i teie nei taʻata maʻi hapepa ē, e tāʻu tamaiti ē, ʻua faʻaorahia tā ʻoe ra mau hara. Écoute ce que les Juifs vont lui dire, surtout les pharisiens. Faʻaroʻo mai tātou, e aha te pāhonoraʻa nō roto mai te mau ʻāti Iuta, mau Pharisea hoʻi ra. Quelques maîtres de la loi qui étaient assis là E te tahi mau feiā paʻari, mau fatu nō te ture, ʻo tē pārahi ra i reira. Pensaient en eux-mêmes : Tē manaʻo ra rātou i roto ia rātou iho. Comment cet homme, c'est-à-dire comment Jésus parle-t-il ainsi ? Mea nāhea tō te taʻata nei e faʻahiti ra te tahi mau parau mai teie? Il blasphème. E tē faʻaʻino nei ʻoia, tē tuhi nei ʻoia. Pourquoi est-ce qu'ils ont dit il blasphème ? Nō te aha rātou i faʻahiti i teie nei parau nei? Qui peut pardonner les péchés si ce n'est que Dieu seul ? ʻO vai paʻi tē ana ra te mana nō te faʻaoreraʻa i te hara, maoti rā, te Atua anaʻe tē nehenehe e faʻaore i te hara. En d'autres mots, ʻOia hoʻi ïa. Quelqu'un est en train de blasphémer Dieu lorsqu'il dit qu'il a le droit de pardonner les péchés des gens. E tē faʻaʻino nei hōʻē i te Atua, ʻia parau nei ʻoia, e mana tōna nō te aha, nō te faʻaoreraʻa i te hara o te taʻata. Est-ce que vous suivez ce soir ? Tē pēnei mai ra tātou i teie nei parau. Parce que la petite corne va déclarer qu'il a le pouvoir de pardonner les péchés des personnes. E faʻahiti teie nei tara iti e mana tōna i te faʻaoreraʻa te hara a te mau taʻata atoʻa. Et les gens vont aller vers eux pour confesser leurs péchés. E haere te mau taʻata ia rātou ra nō te faʻaʻī ia rātou ra i tā rātou mau hara. Et finalement, ils vont dire : Je vous pardonne. E parau mai ʻoia, parau mai, ʻua oti, faʻaʻore au tā ʻoe ra mau hara. Donc, ce système va blasphémer en disant cela. E terā ïa te faʻanahoraʻa o te tuhi i te Atua, e te raveraʻa i teie nei mau. Troisième signification du blasphème. Te toru o te tātararaʻa o teie nei parau nei. Les Juifs lui répondirent, répondirent à Jésus : Pāhono mai ra te mau ʻāti Iuta ia Ietu. Ce n'est point pour une bonne œuvre que nous te lapidons, mais pour un blasphème. E ʻere nō te hōʻē ʻohipa maitaʻi mātou i pēhi ia ʻoe i te ʻōfaʻi, nō terā rā parau faʻaʻino. Et parce que toi, qui es un homme, tu te fais Dieu. I te mea, ʻo ʻoe, e taʻata noa hoʻi ʻoe, tē faʻariro ra ʻoe ia ʻoe e Atua. Donc, lorsque quelqu'un se prend pour Dieu sur terre, ça, c'est le blasphème aussi. ʻIa faʻariro anaʻe te hōʻē taʻata iāna iho e Atua i te fenua nei, ā, hōmā, e tuhi ra ʻoe i te Atua. Lorsque quelqu'un se prend pour le Fils de Dieu, ça, c'est blasphème. ʻIa faʻariro atoʻa ia ʻoe nō te, e tamaiti ʻoe nā te Atua ra, hōmā, mea teimaha terā i mua i te Atua. Lorsque quelqu'un dit : J'ai le pouvoir de pardonner les péchés des gens, ça, c'est le blasphème. ʻIa parau anaʻe hōʻē mana tōʻu e faʻaoreraʻa te hara a te taʻata, hōmā, e fifi rahi terā i mua i te Atua. Est-ce que vous suivez ce soir ? Tē pēnei ra tātou i teie nei mau parau. S'il y a quelqu'un qui dort à côté de vous, réveillez la personne. Touche la personne comme ça. ʻIa tō hōmā. Là, c'est sérieux. Mea faufaʻa nō teie nei mau ʻīrava. Là, on ne peut pas rater là. ʻEiaha tātou e maʻiri i teie nei mau ʻīrava. Parce que cette prophétie, c'est une prophétie que Dieu veut que nous sachions, nous tous qui sommes là, et ceux qui écoutent à la radio et sur la télé, sur l'Internet. Nō te mea, ʻia ora te Atua, ʻia ʻite te mau parau, ʻeiaha te mau parau ʻia hunahia, ʻeiaha tātou ʻia faʻaʻino i roto i te pōiri, e te ʻite ʻore. Car Satan va servir ce système pour tromper les gens. Te mea faʻaʻohipa mai Tātane i te faʻanahoraʻa, ʻia vare te taʻata, ʻia ʻore te taʻata i ʻite i teie nei mau parau. Et beaucoup de gens sincères vont tomber dans ce piège-là. Mea rahi te mau taʻata maitaʻi roa e topa rātou i roto i te here pata. Et ils vont croire dans ce système. E tiʻaturi rātou i teie nei faʻanahoraʻa nei. Et voilà, et ce royaume tente de changer la loi de Dieu. E ʻimi mai teie nei pātireia, te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻahuruʻēraʻa te ture a te Atua. Et la Bible nous dit, il s'espéra changer les temps et la loi. E tē parau ra te Pīpīria ē, e manaʻo ʻoia i te tauiraʻa i te mau tau, taui atoʻa te ture. Est-ce que les commandements de Dieu ont été changés ? ʻUa tauihia ānei te mau ture a te Atua ? Est-ce qu'il y a certains systèmes religieux aujourd'hui qui ne sont pas fidèles aux 10 commandements ? Tē vai ra te mau faʻanahoraʻa faʻaroʻo i teie mahana, ʻaore e peʻe ra, haʻapaʻo ra i tā te Atua ra mau ture. Hier, nous avons vu que le sabbat a été changé. I te mea nei tātou i ʻanapō iho nei ra, ʻua tauihia te tāpati. Samedi à dimanche. Mai terā mahana māʻa, tauihia atu i te mahana mātāmua. Laisse-moi vous dire, il y a deux lois spécifiques qui ont été vraiment chamboulées au sein du 10 commandements. E piti ture mea taʻa maitaʻi ʻo tei ʻo tei faʻahuruʻehia i roto i te ture hau a te Atua. Car le deuxième commandement a été enlevé dans ce système-là. I te mea te piti o te ture, ʻua ʻiritihia mai, mai roto mai i teie nei faʻanahoraʻa nei. Ce commandement qui dit, nous ne devrons pas s'agenouiller devant la statue. Teie nei ture ʻo tē parau ra, ʻeiaha tātou e tāhopu i mua i te tiʻi. Des gens sincères sont en train de prier et même de révérer des statues. E mau feiā ʻāʻau parau mau, teie rātou e haʻamori nei i teie nei mau mea nei. Et puis, bien sûr, le dimanche aussi, c'est un autre commandement qui a été vraiment touché. E terā atoʻa te ture nō te mahana mātāmua o te hepetoma, terā atoʻa te ʻohipa ʻo tei ʻitehia. Ce royaume, huitième caractéristique, régnerait pour une période de 1260 ans. E te roaraʻa o teie nei puʻe mahana, o teie nei pātireia nei, 1260 matahiti te maoro. Où est-ce que je trouve cela ? I hea roto i te raʻi taua parau ra? Écoute ce que la Bible nous dit. Hiʻo mai e aha tā te Pīpīria e faʻaʻite ra. Et les saints seront livrés entre ses mains. E tuʻuhia mai te mau feiā moʻa ra i roto i tōna nei rima. Vous savez qu'est-ce que c'est que les saints ? ʻUa ʻite tātou ʻo vai mā te mau feiā moʻa. Dans la Bible, les saints, ce ne sont pas des gens qui sont morts, qui sont allés au ciel. Non. ʻEiaha terā mau feiā ʻo tei pohe, e muri mai, ʻua haere rātou i roto i niʻa i te raʻi. Dans la Bible, les saints sont des personnes vivantes qui ont reçu Jésus dans leur vie. E te mau feiā moʻa, teie ʻō nei, mau feiā tē ora ra, e ʻua fāriʻi iā Ietu i roto i tō rātou oraraʻa. Qui croient dans le Christ. E ʻo tē tiʻaturi i roto i te Mesia. Et qui marchent selon ses commandements. E ʻo tē ora nei, ʻia au i tāna ra mau ture. Donc, ici, les saints veut dire les enfants de Dieu. Te auraʻa hoʻi mā, te mau feiā moʻa ʻō nei, e ʻo te mau tamariʻi a te Atua. Les vrais disciples. E mau pipi mau teie. Et les saints seront livrés entre ses mains pendant un temps, deux temps et la moitié d'un temps. E tuʻuhia mai te feiā moʻa, i roto i tōna nei rima, i roto i terā hōʻē tau, e piti, e ʻāfaraʻa o te hōʻē tau. Qu'est-ce que ça veut dire un temps dans la Bible ? E aha te auraʻa o teie nei parau ē, te hōʻē ra tau? Vous allez voir donc que dans le calendrier juif, un temps représente une année. I roto i te tārena a te Iuta, terā te faʻaauraʻa, hōʻē ia roaraʻa, hōʻē matahiti. Et à cette époque, une année avait 360 jours. E i terā ra anotau, hōʻē matahiti, 360 mahana e vai ra i roto iāna. Donc, un temps, c'est égal à une année. Nō reira, hōʻē tau i ʻō nei, maori rā, faʻaauhia hōʻē matahiti te maoro. 360 jours. Deux temps veut dire deux années. E piti ra, parau ia tātou ē, e piti ia matahiti. Ça veut dire c'est 720 jours. 720 mahana. Et puis il dit un demi-temps. E muri mai, ʻāfa. Ça veut dire c'est la moitié d'une année. ʻĀfa ia te hōʻē matahiti. Qui veut dire 180 jours. E hia ia, 180 mahana. Lorsqu'on ajoute cela, ça nous donne 1260 jours. E mātutu nei tātou te taʻatoʻaraʻa, e hia ia te roaʻa mai, 1260 mahana. Et vous savez, dans la prophétie, mes bien-aimés, E i roto i te parau tohu, te mau hoa here. Un jour est égal à quoi ? Hōʻē mahana, hōʻē ia aha? Une année. Hōʻē ia matahiti i roto i te parau tohu. Terā te faʻaauraʻa. Laisse-moi vous montrer cela dans Ézéchiel chapitre 4, le verset 6. Tē vai ra nei te ʻīrava, teie mai te ʻīrava, Ezekiela pene 4 ʻīrava 6, teie nei te pāpaʻiraʻahia. Je t'impose un jour pour chaque année. Tē hōroʻa nei au, hōʻē mahana, nō hōʻē ia matahiti. D'ailleurs, dans Nombres chapitre 14, le verset 34, nous voyons la même chose. E hōʻē atoʻa e parau i roto i te Numera, i te pene 14, ʻīrava 34. À chaque jour correspondra une année. E te mahana tātaʻitahi, faʻaauhia ʻoia, hōʻē ia matahiti i te maoro. Donc, ce système politico-religieux vont dominer dans l'Europe et sur les enfants de Dieu pendant 1260 années. E mana mai e teie nei mana poritita faʻaroʻo, e hia maororaʻa matahiti, 1260 matahiti. Et vous savez qu'est-ce qui est choquant ? Ce qui est choquant, E aha te vāhi māere? C'est que dans l'Apocalypse, nous voyons ce chiffre exactement, 1260 jours, qui est égal à 1260 années dans la prophétie. E ʻite-atoʻa-hia teie atoʻa parau, i roto roa i te ʻApotarupo, pene 12, i te ʻīrava 6. Donc la question que je vous pose ce soir, Te uiraʻa e uihia ra tātou i teie pō. Est-ce qu'il y a un système politico-religieux qui dominait dans l'Europe après ces 10 nations de l'Europe pendant cette période de temps, 1260 années ? Tē vai ra hōʻē mana faʻaroʻo ʻo tei raʻatira mai i roto i teie nei ao, muri mai te tau nō ʻEuropa ra. C'est incroyable ce que nous allons voir. Mea māere te mea tā tātou e ʻite mai. Je vous donne la dernière caractéristique. Hōroʻa vau i te tāpaʻo hopeʻa. Selon la prophétie, il y a un homme qui est à la tête de ce royaume-là. I te parau tohu, tē vai ra hōʻē taʻata ʻo tē tiʻa ra i te upoʻo o taua pātireia. Car la Bible nous dit, cette corne-là avait des yeux et, sorry, et une bouche prononçant des paroles orgueilleuses. Tē nā ʻō ra te Taniera pene 7, ʻīrava 20 ē, i niʻa taua tara ra, e mata hoʻi tōna, e vaha atoʻa, e faʻahiti ra te tahi mau parau. Donc, c'est un système qui a un leader à la tête. Teie hōʻē faʻanahoraʻa, tē vai ra tōna upoʻo faʻatere, e taʻata teie e faʻatere nei. Lorsque nous avons mis ces neuf caractéristiques ce soir, ʻIa tātou i tāpaʻo mai i nau hōhoʻa atoʻa e iva, la question que je vous pose, te uiraʻa e tuʻuhia ra i mua ia tātou. Quel est ce système-là ? E aha teie, ʻo vai teie nei faʻanahoraʻa nei? Qui est la petite corne ? ʻO vai mau teie nei tara iti nei? Qui répond à ces neuf caractéristiques-là ? ʻO tē pāhono mai i nau tāpaʻo atoʻa e iva o te Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a déchiffré cela déjà ? Tē vai ra hōʻē ʻo tē tuatāpapa aʻenei i teie nei tumu parau? C'est Rome papale. E ʻo Roma ia, ʻo Roma Pāpa. C'est l'église romaine. E ʻĒtārētia nō Roma teie. Et comme je vous ai dit tout à l'heure lorsque j'avais démarré, Mai tāʻu i faʻahiti ia tātou i te ʻōmuaraʻa mai iho nei tātou. Dieu est en train de parler au sujet d'un système. Tē faʻahiti nei te Atua nō niʻa i te hōʻē faʻanahoraʻa. Car Dieu n'attaque pas les gens. ʻAita te Atua e ʻaro mai nei i te taʻata. Dieu n'attaque pas les catholiques. ʻAore te Atua e ʻaro mai ra i te Tatorita. Mais c'est le système qui est tombé. Terā rā faʻanahoraʻa, terā ʻōpuaraʻa. Vous savez, lorsque nous aimons nos enfants, ʻIa here anaʻe paʻi tātou i tā tātou nei mau tamariʻi. Nous aimons nos enfants tellement que nous voulons les avertir. Hinaʻaro ra tā tātou e fāriʻi ia rātou i ʻore tā tātou mau tamariʻi e fifi. Et ici, Dieu est en train de nous avertir à travers cette prophétie. E mai te peu tē faʻaara mai nei te Atua ia tātou nā roto i teie nei parau tohu nei te Pīpīria. Que le système de Rome est un système qui est contre Dieu. Teie nei faʻanahoraʻa mai roto mai ia Roma, ʻo tē haere mai e ʻaro i te Atua. Voyons si c'est vrai, ces neuf caractéristiques, si ça tombe sur ce système-là. Hiʻo mai nei tātou mai te peu e tūʻati ānei hoʻi i niʻa i te ʻāʻamu o teie nei ao. La petite corne vint de l'Europe de l'Ouest, parmi les 10 nations européennes, elle naquit de Rome. E teie nei tara iti nei, mai roto mai ia Europa, i te pae hitiʻa o te rā, mai roto mai nau fenua atoʻa e 10. D'où vient l'église de Rome ? Nō hea mai te ʻĒtārētia nō Roma? C'est de Rome. ʻO Europa. Elle sort de ces 10 nations de l'Europe. Mai roto mai nau fenua 10 nō Europa. La Bible dit, elle détruirait trois des 10 nations, 10 royaumes européens de cette époque. E haʻamou mai ʻoia e toru nau tuhaʻa fenua nō taua anotau ra. Va voir dans l'histoire de l'Église. E ʻa haere hiʻo i te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia. Quel système qui va détruire les Hérules, les Vandales et les Ostrogoths ? ʻO vai te mana ʻo tē haʻamou mai i teie nei nau nūnaʻa atoʻa e toru, Hérule, te Vandale, e Ostrogoths. L'histoire confirme que c'est exactement ce que lieu. E tē haʻapāpū nei te ʻāʻamu, e ʻua tupu mau ā te reira i roto i te ʻāʻamu o teie nei. Vous savez pourquoi l'Église va détruire ces trois nations ? E aha te tumu teie nei ʻĒtārētia e haʻamou ai teie nei nau fenua atoʻa e toru nei? Parce que ces trois nations-là étaient toujours contre l'Église romaine. I te mea tē ʻaro noa mai nei teie nei nau nūnaʻa e toru i te ʻĒtārētia nō Roma. S'attaquant toujours à leur enseignement et leur tradition. E tē ʻaro mai ra i niʻa i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa, e te mau peu atoʻa tā rātou i haʻapaʻo nei. Car vous allez voir tout de suite que l'Église romaine va faire entrer des traditions. E ʻomo mai te ʻĒtārētia nō Roma i te tahi mau peu. Remplacer la parole de Dieu par des traditions païennes. E manuhia te parau a te Atua, e te mau manaʻo nō roto mai te mau taʻata. D'ailleurs, en l'an 493 après Jésus, les Hérules firent face à leur fatalité avec l'aide de l'empereur Zénon. E te matahiti 493 ra, i muri mai iā Ietu, tē nā ʻō ra te mau Hérule ʻū nei, ʻua tiʻa mai ra rātou i mua i teie nei mana nei a Zénon. Et l'empereur Zénon, c'était un empereur de Rome. E mea ʻēpera teie nō Roma, ʻo Zénon. Un autre empereur, Justinien, extermina les Vandales en l'an 534. E muri mai ʻua tiʻa mai ra i teie nei ʻēpera nei, Justinien, matahiti 534 ra. Écrivez cela, va vérifier sur l'Internet. Tāpaʻo te reira, e muri mai, haere nei taua nā reira, mea natirara, e ʻa hiʻo atu e te tanoraʻa teie parau. Puis Justinien anéantit la puissance des Ostrogoths en l'an 538 après Jésus. E ʻua haʻamou mai ra Justinien i teie nei nūnaʻa nei Ostrogoth, i te matahiti 538 muri mai iā Ietu. Écoute maintenant. Hiʻo maitaʻi mai tātou i teie nei. Ainsi, les trois cornes de la prophétie de Daniel ont été arrachées par les racines, rendant la montée de l'Église à Rome une réalité. E ʻua tupu hoʻi te parau tohu ia Taniera, te toparaʻa nau tara e toru i raro, nā roto i te tiʻaraʻa mai teie nei tara ʻāpī. Tout de suite après que ces trois nations vont être exterminées, c'est là que l'Église va s'établir en l'an 538 après Jésus. E taua matahiti ra 538, i reira ia taua mana ra i te tiʻapāpūraʻa mai i niʻa i tōna nei tiʻaraʻa. C'est ainsi que Justinien publia un décret établissant l'évêque de Rome en tant que chef religieux de la Rome occidentale. I reira ia tō Justinien, teie nei ʻemepera nei, i te tuʻuraʻa mai i teie nei ʻīrava ture nei i ʻō nei, e peretiputero nō Roma, e raʻatira faʻaroʻo i Roma. N'oublie pas, c'était quelle année ? ʻEiaha moʻehia te matahiti. Que Rome va s'établir ici, comme chef de l'Église. I reira Roma haʻamau i tōna tiʻaraʻa e mana faʻatere. Quelle année ? E aha te matahiti? 538. 538. Note cela, note cela. Muri aʻe mai ia Ietu. Maintenant, tāpaʻo terā taiʻo mahana. La Bible nous dit, le moment choisi, la petite corne entrera en existence seulement après ce que les 10 nations européennes soient déjà établies, c'est-à-dire, c'était établi en l'an 476. E ʻua mau mai te reira i te matahiti atoʻa 476 ra. ʻUa mana atoʻa mai te reira teie nei parau. Et nous venons de voir que Rome va s'établir en tant que chef de l'Église en l'an 538, qui est exactement après 476. I reira ia te hau Roma e mau pāpū maitaʻi i niʻa i tōna ravaʻiraʻa, e riro ʻoia e mana pūai maitaʻi ai i niʻa i te fenua, i te ao nei. Cette puissance sera différente de celle des 10 autres nations. Ce sera une puissance à la fois politique et religieuse. Tē nā ʻō ra teie nei parau ē, e mana rahi poritita tō taua mana ra nō Roma, e mana rahi atoʻa i te pae faʻaroʻo. Je vous pose la question. Tē ui ra vau ia tātou i te uiraʻa. Comment décrire l'Église de Rome aujourd'hui ? Nāhea tātou e tātara teie nei ʻĒtārētia nō Roma i teie nei mahana? Est-ce que c'est seulement une religion ? E faʻaroʻo noa ānei te reira? L'Église de Rome, c'est un État. E hau te ʻĒtārētia nō Roma. Hōʻē ia hau. J'ai eu la chance de visiter Rome et Vatican en l'an 2010. I te matahiti 2010 ra, ʻua rātere atu vau i te Vatikana, i te fenua Italia. Et vous savez déjà cela. E ʻua ʻite ānei ʻoutou te vairaʻa o teie nei? La plupart des pays ont un ambassadeur au Vatican. E te mau fenua atoʻa o te ao nei, tē vai ra tō rātou mau tiʻa, e tiʻa ra i te Vatikana. Pourquoi est-ce qu'ils ont un ambassadeur au Vatican ? Nō te aha tē vai ra tō te mau fenua atoʻa hōʻē tiʻa? Parce que le Vatican n'est pas seulement une religion, c'est un État. I te mea, e ʻere teie te faʻaroʻo noa, e hau mana tō teie nei, e mana nei. C'est politique, en d'autres mots. E faʻanahoraʻa poritita tō roto iāna. J'ai eu la chance de faire une petite recherche là-bas. ʻUa fānaʻo vau e te raveraʻa i te mau māʻimiraʻa i teie nei vāhi nei. Alors, voilà, c'était, ça, c'est moi, ça, hein ? Teie mai ʻorometua i teie nei hōhoʻa, i mua noa i te Vatikana. Cinquième caractéristique. Te pae o te tāpaʻo. Cette puissance persécutera les chrétiens. E hāmani ʻino mai teie nei mana nei i te mau Teretetiano. Est-ce que vous savez combien de chrétiens sont morts à travers l'Église du Vatican ? E hia rahiraʻa Teretetiano ʻo tei fifi roa? Va demander aux dirigeants de l'Église. Haere e ani i te mau faʻatere o teie nei mau faʻaroʻo. Selon les historiens, plus que 50 millions de chrétiens ont perdu leur vie à travers le système ici, la petite corne. E ʻua hau te 50 mirioni rahiraʻa Teretetiano ʻo tei rave ʻinohia nā roto i teie nei faʻanahoraʻa. Est-ce que vous savez pourquoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te tumu nā reira ē? Parce que pendant cette période de temps où l'Église était dominante en Europe, I terā ra anotau te mana pūai ra te ʻĒtārētia i ʻati aʻe i Europa. C'était là que l'Église va amener au sein du christianisme les traditions païennes. I reira ia tō te ʻĒtārētia e taʻitaʻiraʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa faʻaroʻo, te mau peu a te taʻata. Et ils vont enlever en même temps des vérités bibliques. Hōʻē taime, haʻapae marū noa rātou te mau haʻapiʻiraʻa ia te Pīpīria. Et les chrétiens qui étaient sincères, qui marchaient avec Dieu, E te mau feiā ʻāʻau, parau mau, tiʻaturi nei rātou i te Atua. Ne voulaient pas suivre les traditions païennes. ʻAore rātou hinaʻaro e peʻe te manaʻo o te taʻata. Ils voulaient obéir à la parole de Dieu. Hinaʻaro rātou e tāmau noa rātou i te peʻe te Car c'est la parole de Dieu qui sauve. I te mea nā te parau a te Atua e faʻaora i te taʻata. C'est la parole de Dieu qui nous mène vers le ciel. E nā te parau a te Atua e arataʻi ia tātou i te pātireia. C'est la parole de Dieu qui nous éclaire. Nā te parau a te Atua tātou i tūrama. Tandis que l'Église est en train de faire rentrer des des traditions païennes, une après l'autre. E tē faʻaōhia mai nei te mau haʻapiʻiraʻa nō ʻō mai te taʻata ra i roto i te faʻanahoraʻa faʻaroʻo. Et ceux qui ne voulaient pas suivre ces traditions, ils étaient persécutés, massacrés et tués. E rātou ʻo tē ʻore e fāriʻi ra i teie nei mau faʻanahoraʻa ʻāpī i roto i te faʻaroʻo, e rave hāmani ʻino hia rātou. Va vérifier pour vous-même sur l'Internet. Haere nei te tahi natirara patapata atu ai. Oh, mes chers bien-aimés, c'est incroyable ce qui s'est passé dans l'histoire de l'Église. ʻA, mea maere hoʻi mātou mau ʻohipa o tē tupu i roto i te ʻāʻamu o te ʻĒtārētia. D'ailleurs, ici, nous voyons que elle blasphèmera le nom de Dieu. E terā rā nei ʻoia e faʻahiti i te mau parau teimaha i niʻa i te iʻoa o te Atua. Qu'est-ce que ça veut dire de blasphémer le nom de Dieu ? E aha te auraʻa te parau ʻoia e tuhi mai ʻoia i te iʻoa o te Atua? Je vous ai dit qu'est-ce que veut dire de blasphémer. E aha te auraʻa teie nei parau nei? C'est lorsque quelqu'un se prend pour le Fils de Dieu sur terre. ʻIa faʻariro nei te hōʻē ra iāna iho e tamaiti nā te Atua i te fenua nei. Lorsque quelqu'un dit qu'il a l'autorité de pardonner les péchés des autres. E parau nei ʻoia e mana tōna i te faʻaʻoreraʻa te hara a te taʻata. Lorsque quelqu'un prend pour Dieu sur terre. E faʻariro nei te hōʻē taʻata iāna e Atua ʻōna i te fenua nei. Qu'est-ce que l'Église romaine dit au sujet de cela ? E aha tā teie nei ʻĒtārētia e faʻahiti nei nō niʻa i teie nei tumu parau nei? Je vais mettre des choses sur l'écran et c'est l'Église romaine qui dit cela, c'est pas le pasteur adventiste. E tuʻu atu te mau parau i niʻa i te pārū ē, nā te ʻĒtārētia nō Roma e parau ra hoʻi teie nei mau parau. Écoute ce que l'Église dit ici. Hiʻo mai tātou, e aha tā teie nei ʻĒtārētia e parau ra. Et Dieu lui-même est obligé de se soumettre au jugement du prêtre, soit pour pardonner ou non. E ʻo te Atua iho, ʻia auraro mai i te mau haʻavāraʻa a te mau pereputero ra, nō te faʻaʻoreraʻa mai te hara, ʻaore rā, ʻia ʻore faʻaʻore. Dans la mesure où il refuse d'accorder l'absolution, c'est-à-dire le pardon, I te faʻanahoraʻa ʻia pātoʻi ʻoia i te faʻatiʻaraʻa i te faʻaʻoreraʻa hara. Pourvu que le pénitent est capable de la recevoir. Te vāhi faʻahia, ʻia nehenehe noa paʻi teie nei taʻata i teie nei, ʻia nehenehe ʻōna ʻia fāriʻi mai i te reira. Et ça, c'est blasphème. ʻA, hōmā, e faʻaʻino teie. Car ici, il dit, Dieu lui-même est obligé de se soumettre au jugement, surtout lorsque les prêtres sont en train de pardonner ou pas. E tē nā ʻō ra te Atua iho, ʻia auraro mai i teie nei faʻanahoraʻa nei, i mua i teie nei mau pereputero nei. Écoute celui-là, le pauvre pécheur s'agenouille aux pieds de son confesseur. E te taʻata hara, e tūturi mai ʻoia i te pae ʻāvae o te taʻata ʻo tē faʻaʻore mai tāna ra hara. Il sait qu'il n'est pas en train de parler à un homme ordinaire. ʻUa ʻite ʻoia, ʻaita ʻōna e paraparau nei i te hōʻē taʻata noa mai te mau taʻata atoʻa. Mais à un autre Christ. I te tahi atu ra Metia. Ils entendent les paroles, j'absous tes péchés. Faʻaroʻo nei terā parau ē, tē faʻaʻore nei au i tā ʻoe ra hara. Et le fardeau des péchés cachés tombe de ses épaules pour toujours. E te tuto o tā ʻoe ra hara, e maʻiri mai ia, mai niʻa mai tō ʻoe ra ʻaufifi. Et ça, c'est le blasphème. ʻA, hōmā, e parau teimaha. Car c'est seulement Dieu qui peut pardonner nos péchés. ʻUa ʻite tātou, te Atua anaʻe tē nehenehe e faʻaʻore te hara a te taʻata. Et le prêtre n'est pas un autre Christ. E ʻere ia te hōʻē pereputero e Metia, ʻo Iesu. Je vous donne encore un autre. Te tahi ā manaʻo. Le prêtre ne déclare pas seulement que le pécheur est pardonné, mais il le pardonne réellement. ʻEita ʻōna e parau noa ē, e faʻaʻorehia te hara, terā rā, e faʻaʻore mau ā ʻoia i te hara a taua taʻata ra. Si grand est le pouvoir du prêtre que les jugements du ciel même sont soumis à sa décision. Nō te rahi te mana o teie nei pereputero nei, e tae atoʻa te mau haʻavāraʻa nō niʻa i te raʻi, ʻia atoʻa ʻia raro i tāna ra faʻaotiraʻa. Et ça, c'est grave. Mea teimaha teie mea. Car Dieu devrait se soumettre à l'Église et au jugement du prêtre. ʻIa atoʻa te Atua iho, ʻia auraro mai e faʻaotiraʻa a te ʻĒtārētia. Écoute celui-là, tout cela, ça vient de l'Église romaine. Teie mau manaʻo, nō roto mai te ʻĒtārētia nō Roma. Le pape est une si grande dignité et si exalté qu'il n'est pas qu'un homme. E te pāpā atoʻa, nō te rahi tōna ra mana atoʻa, e mai te mea, ʻaore ʻoia e hiʻohia mai te hōʻē noa taʻata. Mais comme s'il était Dieu. Mai te mea ra, e Atua iho ʻoia. Et le vicaire de Dieu. E te tiʻa o te Atua i te fenua. Qu'est-ce que ça veut dire vicaire de Dieu ? E aha te parau ē? Remplaçant de Dieu. E mono nō te Atua. Le pape est comme s'il était le vicaire de Dieu sur terre. Mai te mea ʻoia te mono o te Atua i te fenua nei. Le chef, roi des rois, ayant la plénitude du pouvoir. Te ariʻi faʻatere te mau ariʻi atoʻa, e tei iāna ra te mau mana hope. Qui est appelé roi des rois dans la Bible ? ʻO vai tei maʻirihia te iʻoa, e ariʻi o te mau ariʻi i tō te Pīpīria? C'est Jésus. Hōʻē anaʻe, Ietu. Malheureusement, ici, c'est le titre qui a été déclaré pour le pape. I ʻō nei, teie ia te iʻoa maʻirihia nei te mana e faʻatere nei i teie nei. Je vous donne encore une autre. Te tahi ā manaʻo. L'Église déclare, nous tenons sur cette terre la place de Dieu Tout-Puissant. E tē mau nei mātou i te fenua nei, te tiʻaraʻa o te Atua mana hope ra. L'enseignement suprême dans l'Église est le pontife romain. E te haʻapiʻiraʻa hanahana o te ʻĒtārētia nei, i roto i te faʻanahoraʻa o te hau Roma. Vous savez qu'est-ce que dit pontife ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te auraʻa teie parau, pontife. Le pont. Terā e parau e ʻaturu, faʻatupuraʻa te ʻaturu. Le pape devient le pont pour nous amener au ciel. ʻUa riro mai ʻoia terā e ʻaturu ʻo tē arataʻi tātou i te raʻi ra. L'union des esprits demande donc ainsi qu'un accord parfait dans la seule foi, une soumission et une obéissance à la volonté de l'Église et le pontife romain comme à Dieu lui-même. Teie te hōʻēraʻa te mau vārua atoʻa nō te faʻaturaraʻa mai, ʻia auraroraʻa mai i taua mana ra, mai te mea ra, te Atua iho teie e ʻia aurarohia ra. Et ça, c'est le blasphème. Teie hoʻi mā, e mau parau teimaha teie. Écoute celui-là. Faʻaroʻo mai ā tātou te tahi ā. Le pape est non seulement le représentant de Jésus, mais il est Jésus-Christ lui-même caché sous le voile de la chair. ʻAore ʻoia e riro noa Ietu Metia iho, tē nā ʻō ra muri mai ē, ʻo Ietu iho rā te reira, e ʻo tei hunahia i muri mai i teie nei parau. Et ça, c'est le blasphème. O te taʻata nei. Comment est-ce qu'un homme peut se prendre pour Jésus ou le Fils de Dieu ? Nāhea te hōʻē taʻata e nehenehe e faʻariro iāna iho ei tamaiti nā te Atua i te fenua nei. Mes frères et mes sœurs, amis invités, la Bible nous avait prédit que ce système-là viendront dans les derniers temps. I tahu na te Pīpīria, mea maoro teie nei, e ʻitehia taua mana ra i te mau mahana hopeʻa. Et cette prophétie a été écrite bien avant l'existence de la petite corne. E ʻua pāpaʻihia teie nei parau e hou teie nei tara iti ʻa ʻitehia ai tōna ra parau. Et nous voyons la prophétie, l'histoire harmonise 100% avec cette prophétie-là. E tē tuʻati nei ʻāʻamu nō teie nei mahana, e te parau tahu tā te Atua i faʻaʻite na, mea maoro i teie nei. Car le septième caractéristique, c'est quoi ? E te hitu o te pātireia, ʻo vai ïa te reira? Ce royaume tentera de changer la loi de Dieu. E ʻimi mai teie nei pātireia i te tauiraʻa i te ture a te Atua iho. Est-ce que l'Église romaine a changé les 10 commandements ? ʻUa tauihia ānei te ture 10 a te Atua, teie nei ʻĒtārētia? Je vous montre carrément pour vous-même. E tē ui ra vau ia tātou iho nei. Voilà les 10 commandements, nous avons déjà étudié cela deux jours de cela. E nā tātou i te hiʻo mai terā tumu parau, haʻamanaʻo ra tātou, te ture a te Atua. Remarquons bien le deuxième commandement. Hiʻo mai tātou te piti o te ture a te Atua. Tu te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux. ʻEiaha ʻoe e hāmani i te mau ʻītoro tarai, e te mau faʻahohoʻaraʻa o te mau mea e vai ra i roto i te raʻi ra. Qui sont en bas sur la terre. Tē vai ra i raro i niʻa i te fenua nei. Et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. I raro i te mau pape nei, raro faʻahou atu i te fenua. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point. ʻEiaha ʻoe e tūturi i mua ia rātou nei, e ʻore roa ʻoe e tāvini ia rātou ra. Et d'ailleurs, le commandement, ça continue. Vous pouvez aller vérifier chez vous. E tāmau mai ia te pāpaʻi nei, ʻoutou e hiʻo faʻahou ia ʻoutou iho. Dans Exode chapitre 20. I roto i te puta Exodo pene 20. Ça, c'est ça ce que la Bible nous dit. On n'a pas le droit de créer des statues, de former des idoles qui représentent n'importe quoi qui vient d'en haut, ou bien celui-là qui est en bas, et de prosterner devant la chose. ʻAore te Atua ʻia māuruuru, ʻia hāmani-anaʻe-hia te tahi mau ʻohipa te rima taʻata, e haʻamori atu ai tātou i terā mau taoʻa. Maintenant, je vous amène dans le catéchisme, dans les 10 commandements que l'Église romaine enseigne. Teie nei, haere mai tātou i roto i te ʻīrava ture a te ʻĒtārētia nō Roma, e aha tā rātou e haʻapiʻi ra. Où se trouve le deuxième commandement ? Tei hea hoʻi mā i ʻō nei te piti o te ture. Où la Bible nous dit, comment on dit ça en français ? Tu ne feras point d'image taillée. Tē parau ra te Pīpīria i roto i te piti o te ture, ʻeiaha ʻoe e hāmani i te ʻītoro tarai. Où se trouve dans le catéchisme ? Tei hea roto nei, i roto i teie nei ʻĒtārētia. On a enlevé. ʻUa iritihia. Exactement comme la Bible avait prédit qu'ils vont espérer de changer les lois de Dieu. Tano mai tā te Pīpīria e parau ra, e manaʻo rātou e taui faʻahou ē te ture a te Atua. Donc, qu'est-ce qu'ils vont faire ? Ils vont enlever le deuxième commandement. Nō reira, e iritihia te piti o te ture a te Pīpīria. Et ils vont pousser le troisième au deuxième. E te nūmera toru, faʻahaerehia mai i niʻa. Quatrième au troisième. E tūraʻihia atoʻa mai te maha, haʻapotohia mai. D'ailleurs, remarquons bien le quatrième commandement selon les 10 commandements. E te maha o te ture, ʻia au paʻi te ture a te Atua, teie mai tā te Atua. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Haʻamanaʻo i te mahana faʻaearaʻa, nō te haʻamoʻaraʻa iāna ra. Et ça, c'est le sabbat. E aha taua mahana ra, te tāpati ïa. Tu travailleras six jours et tu feras tout ton ouvrage. E ʻohipa ʻoe nau mahana e ono, e rave ʻoe tā ʻoe ra mau ʻohipa atoʻa. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. ʻĀreʻa te hitu o te mahana ra, e mahana faʻaearaʻa teie a Iehova ra tō Atua. Vous pouvez continuer à lire cela dans Exode 20, ça va, c'est plus long. Nehenehe ʻoutou e tāmau ā te taiʻo i tā tātou Pīpīria, mea roa atu ā teie nei ture nei. Mais regardons bien comment Vatican va changer le quatrième commandement. Hiʻo mai tātou mea nāhea te tauiraʻahia i te ture maha. Ils vont pousser le quatrième commandement au troisième commandement. Nō reira, tūraʻihia mai te maha, tuʻuhia mai roto i te toru. Et ils vont dire simplement, souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Haʻapoto-noa-hia, haʻamanaʻo i te mahana faʻaearaʻa, nō te haʻamoʻaraʻa atu iāna. Ils vont pas spécifier que le jour du repos du sabbat, c'est le septième jour. ʻAita i haʻapāpū faʻahou ra te mahana tāpati mau, te hitu ïa te mahana, tātarahia terā. Et vous savez pourquoi ? E aha te tumu? Parce que c'est l'Église qui va changer ce jour-là. Nō te mea, e rave mai te ʻĒtārētia i terā faʻaotiraʻa, nō te tauiraʻa, faʻahuruʻēraʻa i teie nei ture maha. Laisse-moi vous montrer ce que l'Église dit en rapport du sabbat. E aha tāna ʻĒtārētia e parau ra, nō niʻa i te parau nō te tāpati. Est-ce que vous êtes prêts ? ʻUa ineine ānei tātou? Comment, ça c'est dans le catéchisme, comment le jour d'adoration chrétienne changea du samedi au dimanche ? Mea nāhea te mahana haʻamoriraʻa teretetiāno i tauihia ai mai te mahana māʻa haere mai nei te dimanche. Et voilà, le catéchisme catholique de la doctrine catholique nous dit. E terā ïa te puta arataʻi ʻĒtārētia nei nō Roma e faʻahiti ra. La question est ceci, quel est le jour du sabbat ? Terā te uiraʻa, e aha mau te mahana tāpati? Et elle dit dedans, samedi est le jour du sabbat. E tē parau ra hoʻi rātou te hitu ïa te mahana. Deuxième question. Te piti o te uiraʻa. Pourquoi observons-nous le dimanche au lieu du samedi ? E aha te tumu mātou e haʻapaʻo ai i te mahana mātāmua, ʻaita e haʻapaʻo ai i te mahana māʻa mai tā tātou e parau, Écoute la réponse. E aha te pāhonoraʻa? Nous observons le dimanche car l'Église catholique, dans son concile de Laodicée, a transféré la solennité du samedi au dimanche. Tē haʻapaʻohia nei te mahana mātāmua te dimanche, e aha te tumu, ʻua faʻaoti te ʻĒtārētia nō Roma. Redis ça encore, pasteur. Ouais. Répète encore, c'est important en tahitien. Oui, tē faʻaoti te ʻĒtārētia nō Roma, ʻia tauihia te moʻaraʻa o te tāpati i te mahana māʻa faʻahaere mai roto i te mahana mātāmua te dimanche. En d'autres mots, ʻOia hoʻi. Ce n'est pas Dieu qui a changé le sabbat. E ʻere roa atu Iehova nā te Atua i faʻatupu i teie nei tauiraʻa. Nulle part on voit ça dans la Bible. ʻAore roa hōʻē vāhi i te Pīpīria e paheru ʻoutou, i pāpaʻihia te tauiraʻa i te tāpati. D'ailleurs, hier soir, je vous ai dit, aucune personne qui voit un texte dans la Bible où Dieu va changer le sabbat de samedi à dimanche. E ʻua uiui ʻanapō iho nei, ʻa ʻimi na hōʻē ʻīrava i roto i te Pīpīria, ʻo tē parau ra ē, ʻua taui te Atua i tāna ra tāpati. Je vous ai dit que vous pouvez venir me voir. ʻUa parau ai ʻoutou ē, ʻite-anaʻe-hia, haere mai, haere mai, fārerei iāʻu nei. Et le pasteur allait vous donner combien d'argent ? 50 millions ? On a fait monter là 200 millions. 200 millions. E hōroʻa mai ʻorometua nei, 200 mirioni nā ʻoutou, ʻōna. D'ailleurs, on peut faire monter un peu plus si vous voulez. E nehenehe haʻamaraʻa mai atu ā. Vous savez pourquoi je dis cela ? E auraʻa parau teie, e aha te tumu e parau ai tātou i terā parau? Parce que vous n'allez pas voir cela dans la Bible. I te mea, ʻaore roa e hōʻē ʻīrava i te Pīpīria ʻo tē haʻapāpū ra terā tauiraʻa. C'est la petite corne qui va changer ce jour-là. Nā teie nei rā mana, te ʻĒtārētia i faʻatupu i teie nei tauiraʻa. Et ici, l'Église confirme et accepte le fait que c'est eux qui ont changé le jour du sabbat de samedi à dimanche. E tē fāriʻi nei teie nei ʻĒtārētia, ʻoia mau hoʻi, nā rātou i ʻōpua i te tauiraʻa, te moʻaraʻa o te tāpati, Et je vous en supplie, je vous en supplie d'aller demander aux dirigeants de l'Église eux-mêmes. E tāparu ai ʻoutou, haere ani tō ʻoutou mau faʻatere i teie nei tauiraʻa nei. Ou simplement chercher le catéchisme. ʻAore rā, ʻa ʻimi i teie nei puta parauhia. C'est dedans. Te catéchisme. Tei roto i terā puta. Ou bien va sur l'internet. ʻAore rā, haere nei te tahu natirara patapata. Il y a des milliers d'informations sur ce que ça. Mea rahi te mau pāhonoraʻa e tūʻati i niʻa i teie nei pāhonoraʻa. Donc, c'était pendant le concile de Laodicée que cela a été transféré de samedi à dimanche. I roto i terā tōmite rahi, e rave nei, nō Raotitea, te haʻamanaraʻahia e tauihia i te tāpati. Écoute ce que le cardinal catholique nous dit, James Gibbons. E teie nei preputero rahi nei, James Gibbons, teie tāna i faʻahiti atoʻa. Un homme très fidèle à sa foi. Écoute ce qu'il dit. E taʻata haʻapaʻo maitaʻi i tōna nei faʻaroʻo. Il dit, vous pouvez lire la Bible depuis la Genèse jusqu'à l'Apocalypse. Nehenehe ʻoutou e taiʻo te Pīpīria mai te puta Tenete haere roa atu i te puta ʻApotarupo ra. Et vous ne trouverez pas une seule ligne autorisant, établissant la sanctification du dimanche. E ʻore e ʻitehia ʻoutou hōʻē noa ʻīrava ʻo tē faʻaʻite ra te tauiraʻahia te tāpati a te Atua ra, tuʻuhia atu i te mahana mātāmua. Et je peux vous dire, pasteur aussi peut vous dire, on a lu la Bible deux, trois fois. E hia rahiraʻa tō te mau ʻorometua taiʻoraʻa te Pīpīria, nānahi hono, nānahi hono. Et lui aussi, il a lu la Bible. E ʻoia atoʻa teie nei, teie atoʻa metua vārua, hōmā ʻua taiʻo atoʻa ʻōna te Pīpīria. Même pas une seule référence qui démontre que Dieu a changé ce jour. E ʻoia mau ā, ʻaore rā e hōʻē vāhi tō te Pīpīria, ʻo tē parau ra ʻua tauihia te mahana tāpati. Et ici, il dit, les Écritures ordonnent la religieuse observance du samedi. Teie tā te Pīpīria e haʻapiʻi nei, maori rā, te faʻaturaraʻahia, te aurararaʻahia i teie nei mahana, te samedi. Jour que nous ne sanctifions jamais. Te mahana ʻo tā mātou e ʻore roa atu e haʻamoʻa nei. La question a été posée ʻUa uihia te uiraʻa. à l'église romaine. I te ʻĒtārētia nō Roma. Écoute bien cela. Hiʻo maitaʻi mai tātou. Par quelle autorité de la Bible le sabbat a été changé du samedi au dimanche ? Nā te hea mana tō te Pīpīria i faʻatupu te tauiraʻahia i te tāpati mai te samedi haere mai ai i te dimanche? Qui a donné l'autorité au pape de changer un commandement de Dieu ? Nā vai hōroʻa te mana i roto i te pāpā ra, nō te faʻahuruʻēraʻa i teie nei ture a te Atua nei? Écoute la réponse qu'ils vont nous donner. Terā te pāhonoraʻa i hōroʻahia mai. Ils disent, si la Bible est le seul guide du chrétien, Tē nā ra, mai te peu ʻua riro te Pīpīria te puta arataʻi hōʻē roa o te Teretetiano. Donc, l'Église adventiste du septième jour a donc raison d'observer le samedi, tout comme les Juifs. ʻUa tano ia te ʻĒtārētia ʻAtevenite i te mahana hitu i te haʻapaʻoraʻa i taua mahana ra, mai te nūnaʻa ʻĀti Iuta atoʻa. Mais les catholiques apprennent ce qu'il faut croire et faire d'une divine et infaillible autorité. Terā rā, te faʻaroʻo Katorita, tē haʻapiʻi nei rātou, e au ʻia tiʻaturihia, ʻia faʻarirohia e mana Atua, mā te ʻore nehenehe e faʻahuruʻēhia. Et quelle est leur autorité ? E aha tō rātou nei mana? C'est-à-dire l'Église catholique. ʻOia ia, te ʻĒtārētia nō Roma ia Katorita. N'est-il pas étrange que ceux qui font de la Bible leur seul enseignement suivent de manière consistante la tradition de l'Église ? E ʻere ānei te mea māere, rātou tē faʻariro ra te Pīpīria e ʻorometua haʻapiʻi maitaʻi nō rātou, e ʻua tauihia e rātou e te mau peu nei. En d'autres mots, l'observation du dimanche, c'est une tradition. ʻOia hoʻi ia, te haʻamoriraʻa i te dimanche, e peu teie nō roto mai te taʻata. Donc la question, c'est ceci. Si le premier jour d'adoration, c'est-à-dire le dimanche, ne fait partie des Écritures, que symbolise-t-elle ? Mai te peu e te mahana mātāmua o te hepetoma, tē haʻamorihia nei ʻoia, e aha ia tōna faʻaauraʻa? Écoute ce que Jésus va dire dans Marc chapitre 7, le verset 7 à 9. E pāhono mai Ietu i te Mareko te pene 7, ʻīrava 7 tae atu i te 9. C'est en vain qu'ils m'honorent. E mā te faufaʻa ʻore rātou i te haʻamoriraʻa mai. En donnant des préceptes qui sont des commandements d'hommes. ʻO te tuʻuraʻa mai te tahi mau ture, e te mau faʻanahoraʻa. Et Jésus va leur dire, vous abandonnez le commandement de Dieu et vous observez la tradition des hommes. Nā reira Ietu e haʻapae nei ʻoutou i te mau ture a te Atua, e tē haʻapaʻo nei ʻoutou i te mau peu, e te mau hinaʻaro o te taʻata. Il leur dit encore, vous anéantissez fort bien le commandement de Dieu pour garder votre tradition. Terā, tē haʻamau nei ʻoutou i te mau ture a te Atua, e manohi ʻoutou i te hinaʻaro o te taʻata. C'est pour cela, l'observation du dimanche, c'est une tradition païenne. Nō reira e faʻanahoraʻa teie nō roto i te faʻanahoraʻa ʻētene. Ce n'est pas biblique. E ʻere nō te Pīpīria te reira manaʻo. Écoute ce que nous voyons dans la Bible encyclopédie. Le sabbat, c'est un mot hébreu qui signifie repos. E terā parau e tāpati, terā tōna tātararaʻa nā te reo Hepera, faʻaearaʻa. Dimanche était le nom donné par les païens. E te parau dimanche, e iʻoa teie ʻo tei maʻirihia e te mau ʻētene ra. Au premier jour de la semaine, parce que c'était le jour où ils adoraient le soleil. I te mahana mātāmua o te hepetoma, e aha te tumu, te mahana terā e haʻamorihia ra te mahana. Et ça, c'est clair. Mea māramarama roa te ʻāʻamu. Dimanche veut dire quoi ? Te parau dimanche. En anglais, comment est-ce qu'on appelle dimanche ? Nā te reo Peretāne. Mea nāhea e parau nei? Sunday. Terā ia Sunday, reo Peretāne. Pourquoi est-ce que c'est appelé Sunday ? E aha e maʻirihia ai teie nei iʻoa Peretāne, Sunday ? Parce que les païens adoraient le dieu du soleil le premier jour de la semaine. I te mea i te mātāmua ra, tē haʻamori nei te nūnaʻa ʻētene i te mahana, i taua mahana. Les païens n'adoraient pas le vrai Dieu. ʻAore rātou e haʻamori nei i te Atua parau mau. Ils adoraient les astres, ce que Dieu avait créé. Tē haʻamorihia nei te mau fetiʻa, te mau marama e vai ra i roto i te raʻi. Qu'est-ce que les païens adoraient le lundi ? E aha tā rātou e haʻamori mai te Monirē? La lune. Teie nei marama, te ʻāvaʻe. C'est pour cela on l'appelle lundi. Terā e parauhia e lundi, e parau nō te ʻāvaʻe roto. Et qu'est-ce que les païens adoraient mardi ? E aha tā teie nūnaʻa ʻētene haʻamori nei i te toru o te mahana? La planète Mars. Te marama ia nō Māti. Mercredi. E te mahana maha. Mercure. Mercure. Jeudi. E te mahana pae. Jupiter. ʻO Iupitera. Vendredi. Nā reira atoʻa i Faraire. Vénus. Venus. Dimanche. E tae anaʻe mai tātou. Sunday, c'est le jour du soleil. Te mahana ia o te mahana. D'ailleurs, le jour du soleil, c'était le plus grand jour des païens. E te mahana rahi roa terā nō te nūnaʻa ʻētene i te mātāmua. Parce que le soleil, c'était le plus grand dieu, les païens. I te mea i terā ra tau, te mahana, te atua faʻahiahia roa terā nō te nūnaʻa i terā ra tau. Malheureusement, l'Église romaine va faire rentrer au sein du christianisme l'adoration de Dieu pendant ce jour du soleil. E faʻaōhia mai te haʻamoriraʻa o te Atua, e tuʻuhia mai i roto i te haʻamoriraʻa i te mahana. Vous savez pourquoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha te tumu? Parce que le soleil, c'est au centre de ce système romain. Nō te mea te mahana, te tāpaʻo o te reira, i roto i te māfatu o teie nei faʻanahoraʻa. Laisse-moi vous montrer cela. E hiʻo mai tātou te hōhoʻa, nō te haʻapāpūraʻa i te reira. Comme je vous avais dit, j'étais en Vatican. E parau ia tātou, i rātere nei vau i te Vatikano. J'avais eu la chance de prendre cette photo, je remercie Dieu. E haʻamaitaʻi vau i te Atua, ʻua nehenehe roa ai te pata i teie nei hōhoʻa nei. Ils étaient en train de faire leur procession. E tē rave ra rātou tā rātou nei faʻanahoraʻa i roto i te mea mātauhia e ʻĒtārētia. Que représente ça ici ? E aha teie mea tāpeʻahia i roto i te rima? E aha tōna faʻahōhoʻaraʻa? C'est le soleil, c'est le symbole du soleil. Te tāpaʻo teie o te mahana, tāpeʻahia ra. J'ai eu la chance de rentrer dans la grande cathédrale à l'intérieur. E ʻua fānaʻo vau i te tomo roa i roto roa mai i teie nei piha nei. Qu'est-ce que nous voyons à l'arrière ici ? E aha tātou i ʻite ra i muri mai? C'est le soleil. Te hōhoʻa rahi o te mahana. C'est pour cela, vous allez voir que l'Église romaine va faire rentrer toutes ces traditions païennes au sein du christianisme. Te ʻĒtārētia faʻaō i teie nei mau mea atoʻa nō roto mai te nūnaʻa ʻētene, haʻamoriraʻa ʻētene i roto roa i te ʻĒtārētia. C'est choquant pour beaucoup d'entre vous ce soir. Mea hitimaʻu tā tātou, faʻatere tātou i teie nei mau parau. Et je comprends cela. E tē māramarama atu nei teie nei fifi. Et je sympathise avec les croyants de cette église. E tē hinaʻaro e tāmāhana nei e faʻaitoito e tauturu ia tātou. Mais Dieu, dans son amour, vous aime ce soir. Terā rā te Atua i tō tōna ra aroha, hinaʻaro nei e haʻamāramarama ia tātou i teie nei vāhi. Il veut vous avertir que vraiment vous avez été trompés par un système non fondé sur la Bible. Hinaʻaro nei e faʻaara ia tātou i te ʻohipa ataata o te ʻore i niuhia i niʻa i te Pīpīria ra. Vous allez voir, il y a des autres pratiques païennes qui sont rentrées dans cette église. E rave rahi atoʻa mau peu haʻapaʻohia e te taʻata i terā ra mau tau ʻo tei ʻoʻomohia mai i roto i te ʻĒtārētia. La confession au prêtre ne se trouve pas dans la Bible. Faʻaʻoreraʻa hara, ravehia e te taʻata, e ʻere atoʻa te reira nā te Pīpīria e haʻapiʻi. C'est une pratique païenne. E faʻanahoraʻa atoʻa te reira nō roto i te nūnaʻa taʻata. Et aujourd'hui, beaucoup de gens sincères qui sont en train d'aller vers ces personnes, quelquefois très dangereux. E mea rahi te mau taʻata ʻāʻau parau mau, mai te tahi haere nei rātou i ʻō nō te faʻaʻī i tā rātou hara. Confesser leurs péchés. Faʻaʻī i tā rātou mau hara atoʻa. Malheureusement, certains de ces dirigeants pratiquent le pédophile. E rave rahi rātou, tē rave ra te tahi mau fifi rarahi mau ā tātou. Et des gens sincères sont en train de placer leur confiance dans des personnes pareilles. E mau feiā ʻāʻau parau mau, tē tuʻu nei rātou tō rātou tiʻaturiraʻa i roto i teie nei mau taʻata nei. La parole de Dieu nous dit, c'est seulement à Dieu qu'on confesse nos péchés. Parau a te Atua ē, i te Atua anaʻe rā ʻoe e faʻaʻī i tā ʻoe ra mau hara. À travers Jésus-Christ. Nā roto anaʻe i te Metia. Car c'est le Christ qui est mort pour nous. Nō te mea Ietu Metia ʻo tei pohe i niʻa i te tātauro. Non pas un prêtre. ʻEiaha rā te hōʻē pereputero. Non pas le pape. ʻEiaha atoʻa teie nei mana mātāmua. C'est le Christ qui est notre sauveur. Te Metia tō tātou Faʻaora. Est-ce que nous pouvons dire amen ? E parau ʻāmene. Ce royaume régnera pour une période de 1260 ans. E mana mai taua pātireia ra te hōʻē maororaʻa 1260 matahiti. Est-ce que c'est vrai ? Parau mau ānei te reira? Préparez-vous maintenant, c'est le choc de votre vie. E faʻaineine maitaʻi tātou, e hitimaʻu tā tātou. Car la Bible nous a dit, on a déjà vu que ce système va dominer pendant une période de 1260 ans. E mana mai teie nei pūai nei, i roto i terā ra hōʻē maororaʻa 1260 e tiʻahapa matahiti. Comme on a déjà vu hier, tout à l'heure, pardon. E ʻite mai nei tātou i ʻāruʻe iho nei ra. Les Ostrogoths, la dernière des 10 tribus à s'opposer à l'Église romaine, furent renversés en l'an 538 après Jésus. E teie nei ʻōpū hopeʻa roa te mau Ostrogoth, e rā nei, i roto i nā ʻōpū atoʻa 10, e ʻaro mai rātou i teie nei ʻĒtārētia. Et puis Berthier, général de Napoléon, brisa la puissance politique de l'Église romaine en l'an 1798 après Jésus-Christ. E ʻua tiʻa mai ra teie nei ʻētēnera, Berthier rāua Napoléon, e ʻua ʻaro mai rāua i teie nei mana poritita nei o te ʻĒtārētia nō Roma. En d'autres mots, en l'an 538, comme nous avons déjà vu, c'était là que l'Église était la puissance le plus fort dans l'Europe. E te ʻūʻanaraʻa mana o teie nei ʻĒtārētia, terā matahiti 538 ra i Europa, i roto ia Europa. Ce que l'Église disait, tout le monde devrait le faire. Pauroa tā te ʻĒtārētia e faʻaoti, ʻia au te tāʻatoʻaraʻa i auraro, i haʻapaʻo. Mais vous allez voir, lorsque vous allez sur l'Internet, qu'est-ce qui s'est passé en l'an 1798. Haere ʻoutou nei te tahua natirara e patapata ē, patapata ʻoutou terā taiʻo mahana 1798 ra. Mais un des généraux de Napoléon, Berthier, va emprisonner le pape à cette date-là exacte. E tiʻa mai teie nei ʻētēnera, ʻo te nuʻu tamaʻi Berthier, e haru mai te pāpa e tuʻu i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Et c'est là que l'Église va tomber. E reira ia te ʻĒtārētia haʻamata i te topa marū noa. Et vous savez, c'était en l'an 1929 que l'Église va remonter encore. I terā mau ra hoʻi mā, e tauma faʻahou mai te ʻĒtārētia matahiti 1929 ra. E hoʻi faʻahou mai. Prenons cette date-là et enlève cela, qu'est-ce que ça nous donne ? Tātara anaʻe mai tātou i terā, ʻiriti mai terā, e aha tā tātou i ʻite mai te hopeʻa. Exactement 1260 ans, comme la prophétie nous enseigne. Tano mai teie nei terā taiʻo mahana, 1260 matahiti, mai tā te parau a te Atua i Est-ce que nous pouvons dire amen ? E parau amen. On peut faire confiance dans la parole de Dieu. Nehenehe te parau a te Atua ʻia tiʻaturihia te tano nei tāna ra parau. Car c'était à cette époque-là que l'Église va dominer et va persécuter les chrétiens. E mana taua faʻaroʻo ra i terā ra tau, rave ʻinohia te mau feiā teretetiāno ʻāʻau parau mau. C'est incroyable car la parole de Dieu est véritable. Mea māere mau ā hoʻi mā te māramaramaraʻa e te parau mau mai roto mai te parau a te Atua. Nous pouvons faire confiance ce soir dans la parole de Dieu. Nehenehe te parau a te Atua ʻia tiʻaturi pāpūhia i teie nei pō. Et puis le dernier caractéristique. E tā tātou nei tuhaʻa hopeʻa. Un homme est à la tête de ce royaume. Hōʻē taʻata te upoʻo faʻatere o teie nei pātireia. Est-ce qu'il y a un homme à la tête de ce royaume ? Tē vai ra hōʻē taʻata te mana ra e faʻatere i teie nei pātireia? Chers amis, E te mau hoa here. J'espère que ce soir vous pouvez voir combien Dieu nous aime. ʻIte mai tātou i teie pō, te rahi paʻi o te aroha o te Atua ia tātou nei. Car Dieu nous aime tellement, c'est pour cela il nous a donné cette vérité profonde. ʻUa rahi tō te Atua here ia tātou i hōroʻa mai ʻōna i teie nei parau mau tāna mai roto mai te Pīpīria. Dieu ne veut pas qu'on soit perdu lorsqu'il revient. ʻAore te Atua hinaʻaro ʻia maʻiri tātou, e ʻia pohe tātou. Et ce soir, nous avons vu que vraiment l'ennemi va servir ce système afin de changer la parole de Dieu. E teie pō, faʻaʻohipa mai te ʻenemi teie nei mana nei, nō te faʻahuruʻēraʻa i te parau a te Atua. Changer les commandements de Dieu. Tauiraʻa i te mau ture a te Atua. Le vrai jour du sabbat, c'est le septième jour qui tombe samedi. Te mahana mau tāpati a te Atua, te hitu i te mahana, ʻo tē parauhia nei i ʻō nei. Non pas dimanche. ʻEiaha rā te dimanche. C'est pour cela il y a un choix pour vous à faire. Nō reira, tē vai ra hōʻē faʻaotiraʻa e au ia ʻoe. Il y a un choix pour chaque personne de faire. E māʻitiraʻa nō te taʻata tātaʻitahi, ʻia māʻiti ʻoia. Car le sabbat, c'est au centre des commandements de Dieu. Te mea te tāpati, te māfatu teie o te ture iho a te Atua. Ce soir, chaque personne, ceux qui écoutent à la maison, Rātou tē faʻaroʻo mai ra i te ʻutuāfare. Et s'il y a un prêtre qui écoute à la maison à travers l'Internet, Tē vai ra paʻi hōʻē pereputero faʻaroʻo atoʻa mai ra i teie nei haʻapiʻiraʻa. N'importe quelle personne qui écoute des dirigeants de l'église, Noa atu e aha te taʻata e faʻaroʻo mai ra. Il faut comprendre que lorsqu'il s'agit du dimanche et du samedi, ʻIa māramaramahia te parau nō te dimanche e te parau nō te samedi. Le sabbat du septième jour qui est samedi est centré de la Bible. E te tāpati hitu o te mahana, e tei roto te reira te faʻanahoraʻa a te Pīpīria. Tandis que le dimanche, c'est une tradition des païens. ʻĀreʻa te mahana mātāmua o te hepetoma ra, e faʻanahoraʻa e ʻōpua nō roto mai te taʻata. Le samedi, c'est de la loi de Dieu. E te tāpati parau mau te hitu o te mahana, tei roto i te ture iho a te Atua. Le dimanche, c'est des règles humaines. E te mahana mātāmua o te hepetoma, nō roto mai ia o te taʻata iho, tāna mau peu. Samedi, c'est un jour qui a été enseigné par Jésus lui-même. E teie nei mahana tāpati nā Ietu iho i haʻapiʻi te hitu o te mahana. Tandis que l'autre, c'est la pensée humaine. ʻĀreʻa te tahi ia, e manaʻo, e paʻari taʻata nō teie. Le sabbat du septième jour, c'est le commandement divin. E te tāpati te hitu o te mahana, teie te ture mau terā a te Atua iho. Dimanche, c'est une contrefaçon du vrai sabbat. E te mahana mātāmua, hōʻē nō terā hōhoʻa hape i te tāpati parau mau a te Atua. C'est un remplaçant. E mea, e mono noa rā ʻōna i te tāpati a te Atua. Le sabbat du septième jour, c'est la vérité de la part de Dieu. E te tāpati te hitu o te mahana, te tāpati parau mau terā a te Atua. Tandis que le dimanche, c'est l'erreur de l'homme. ʻĀreʻa te demos ra, terā, e mana terā, nō roto noa mai te taʻata ra. Et la parole de Dieu ce soir E te parau a te Atua teie pō. nous a été donnée afin de refuter l'erreur. ʻUa hōroʻahia mai tātou, nō te faʻaʻiteraʻa mai tātou te vāhi i hapehia. De nous éclairer ce soir. E tūramaraʻa mai tātou, ʻia māramarama tātou. Oh, le sabbat du septième jour, c'est l'original qui a démarré dans la création de notre monde. E te tāpati o te hitu o te mahana, te reira mau ā te ʻohipa o tei ʻitehia i roto i te poieteraʻa a te Atua o teie nei ao. Tandis que le dimanche, c'est le contrefaçon. ʻĀreʻa te mahana mātāmua roa, e hōhoʻa hape te reira o te tāpati mau. C'est une invention de l'ennemi. E te reira, mea hāmanihia ia, mea ʻōpuahia e te ʻenemi. Le sabbat du septième jour, c'est la voix de Dieu. E te tāpati te hitu o te mahana, terā mau te ʻēʻa o te Atua. Le dimanche, c'est la voix des hommes. Te tahi atu ra, parau tātou te ʻēʻa ia hāmanihia e te taʻata iho. Et c'est pour cela ce soir, Dieu est en train de nous dire, nous tous. E te tumu ia teie pō, tē parau mai ra te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Oh, Dieu ne tient plus compte des temps où les hommes ne le connaissaient pas. Tō te Atua hiʻo faʻahou mai i te tau e ʻore te taʻata i ʻite ra. Beaucoup d'entre nous, nous avons gardé le mauvais jour. Rave rahi o tātou tē haʻapaʻo na paʻi i te mahana mā te ʻite ʻore, mā te māramarama ʻore. Nous avons été trompés en gardant le dimanche. E ʻua hape noa paʻi tātou nō te mea ʻaita tātou i ʻite. Mais Dieu ici nous dit, lorsque nous étions ignorants, Dieu ne prend pas compte de cela. Nā reira, i te taime tātou i ʻore i māramarama, i ʻore i ʻite, e ʻore te Atua e taiʻo mai te reira. Mais écoute cela. Hiʻo mai tātou i terā. Aujourd'hui, il leur annonce à tous et partout qu'ils doivent changer. Teie mahana, tē faʻaara mai nei te Atua, te tāʻatoʻaraʻa, teie nei, ʻia māʻiti, e ʻia taui. Car il a fixé un jour où il jugera le monde en entier en toute justice. E ʻua faʻaoti hoʻi i te hōʻē mahana, e riro ʻoia e haʻavā i tō te ao atoʻa nei mā te parau-tiʻa. Par un homme qu'il a désigné pour cela. E nā roto i te hōʻē taʻata tāna iho e māʻiti, nō te raveraʻa i te reira. Ce dont il a donné à toute une preuve certaine en le ressuscitant d'entre les morts. ʻIa vai tōna hōroʻaraʻa i te tahi haʻapāpūraʻa, iāna faʻatiʻaraʻa mai iāna ra, mai te pohe mai. Mais bien-aimés, ce soir, Jésus nous dit, Teie nei pō, tē parau mai ra tō tātou Faʻaora Ietu ia tātou ē. Juste avant qu'il va revenir, Hou noa aʻe iti ʻoia e hoʻi mai ai. Satan va changer les choses au sein du christianisme. E rahi te mau mea tā Tātane e taui i roto i te faʻanahoraʻa faʻaroʻo. Afin que la majorité de gens soient perdus. ʻIa nehenehe te rahiraʻa te taʻata e ʻere rātou i te ora mure ʻore. À travers les erreurs Nā roto i te mau hape. que la petite corne va amener au sein du christianisme. Tā teie nei taraiti e ʻoʻomo mai i roto i te oraraʻa faʻaroʻo. Mais parce que Dieu nous aime, I te mea rā, e aroha rahi tō te Atua ia tātou. Il nous avertit de ces changements. Nō reira te Atua e faʻaara mai ia tātou ē, e ara mai te, Il nous dit, il faut sortir de ces erreurs-là. Haere mai te parau a te Atua, haere tiʻa mai rāpae, Faut arrêter de pratiquer les traditions. ʻEiaha tātou e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te taʻata. Car Dieu nous a donné ses commandements. Hōroʻa mai te Atua tāna nei ture hōʻē ʻahuru. Et si nous sommes des vrais disciples, E mai te peu e mau pipi mau tātou nāna. Nous allons garder ses commandements. E haʻapaʻo ia tātou i tā te Atua. Car Jésus va nous dire, E parau mai Ietu ia tātou. Dans Jean 14, le verset 15, Ioane pene 14, ʻīrava 15. Si vous m'aimez, Mai te peu ʻua here ʻoutou iāʻu ra. Gardez mes commandements. Haʻapaʻo ia tāʻu ra mau ture. Est-ce que vous aimez Dieu ce soir ? ʻUa here ānei ʻoe i tō ʻoe Atua i teie pō? Est-ce que sincèrement vous aimez Dieu ce soir ? ʻUa here mau ānei ʻoe i tō ʻoe Atua i teie pō? Si vous aimez Dieu, gardez le vrai sabbat. Mai te peu ʻua here mau ʻoutou i te Atua, haʻapaʻo ia tāna ra mau ture. Si vous aimez Dieu, Mai te peu ʻua here ʻoutou i te Atua. Cessez de prier avec ces statues-là. E ʻeiaha tātou e haʻamori faʻahou i te mau ʻītoro, i te mau hōhoʻa. Car notre Dieu est vivant. Nō te mea tō tātou Atua, mea ora ʻoia. Cessez de porter ces croix avec Jésus là-dessus. E ʻeiaha mau ā teie nei mau tātauro i niʻa iho Ietu i teie nei mau Autour de votre cou. E haʻati e tō tātou nei. Jésus n'est plus sur la croix. ʻAore Ietu i niʻa i te tātauro. Il est ressuscité. ʻUa ora faʻahou mai Ietu. Il est vivant aujourd'hui. E teie mahana tē ora nei ʻoia. Il est en train d'intercéder pour votre salut. Tei ʻō ʻoia e ārai mai nei nō tō ʻoe ra ora. Crois dans ce Jésus. Tiʻaturi i roto i terā Ietu. Donnez votre cœur à lui. Hōroʻa tō tātou ʻāʻau nōna. Marchez selon ses commandements. E ʻa ora ʻia au i tāna ra mau ture. Et par sa grâce, E nā roto tōna ra aroha rahi. Il vous fortifiera Nāna e faʻaʻetaʻeta mai tātou. Afin de faire sa volonté. E faʻatupuraʻa i tōna nei hinaʻaro. Et le jour lorsqu'il viendra, E te mahana ʻoia e hoʻi mai ai. Il va vous dire, vous tous, E riro ʻōna e parau mai ia ʻoutou pāʻatoʻa. Venez à moi. Haere mai rā. Prenez possession de cet royaume que j'ai préparé pour vous. E ʻa tomo i roto i teie nei pātireia tāʻu i faʻaineine maitaʻi nō ʻoutou. Et c'est ça votre désir ? Teie ānei tō ʻoutou hinaʻaro? Pour ceux qui écoutent à la maison, est-ce que c'est ça votre désir ? ʻOutou tē faʻaroʻo mai ra mai te ʻutuāfare, teie ānei tō ʻoutou hinaʻaro? Est-ce que vous voulez servir Jésus ? Nā reira ʻoutou e tāvini ia Ietu? Selon sa parole ? ʻIa au tāna ra parau? J'aimerais vous demander de se mettre debout. ʻIa ani ra vau ia tātou i teie nei, tiʻa pāʻatoʻa mai tātou. Et nous allons prier ensemble. E pure ʻāmui tātou i tō tātou Atua. Prions le Seigneur. Pure mai tātou. Notre bon et tendre Père céleste, Tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova. Nous voulons te remercier pour cette vérité que tu viens de nous présenter. Hinaʻaro mātou e haʻamāuruuru nō te parau mau tā ʻoe hinaʻaro e faʻaʻite pāpū i mua ia mātou. Une vérité qui est extraordinaire. Hōʻē parau mau faʻahiahia mau ā. Cette prophétie de Daniel chapitre 7. Teie parau tohu nō ʻō mai ia Taniera i te pene 7. Et tu nous as donné cette prophétie parce que tu nous aimes. E ʻua hōroʻa mai ʻoe i teie parau tohu nō te mea ʻua rahi tō ʻoe here ia mātou. Non pas parce que tu veux nous blesser. ʻEiaha nō te mea hinaʻaro ʻoe e pēpē ia mātou i teie mau parau. Non, parce que tu es un Dieu d'amour. I te mea e Atua aroha ʻoe. Et tu veux nous sauver. E te tumu ʻoe hinaʻaro ʻia faʻaora ia mātou. Et ce soir, parmi nous, E teie pō i rotopū paʻi ia mātou. Il y a ceux qui ont été blessés. Tē vai ra paʻi rātou tei pēpē paʻi i teie mau parau. Parce qu'ils aiment leur église. I te mea ʻua here rātou i tā rātou nei faʻaroʻo. Ils ont grandi dans leur église. ʻUa paʻari rātou i roto i tā rātou faʻaroʻo. Et ils ont été touchés par ce message. E ʻua putapū paʻi rātou i teie nei haʻapiʻiraʻa. Bousculés par ce message. E ʻua huru ʻē rātou i te ʻiteraʻa i teie nei mau parau mau. Et il y a ceux qui ne savent même plus ce qu'ils devraient faire. Tē vai ra rātou, ʻaore rātou e ʻite faʻahou e aha nāhea rā rātou i teie nei. Je prie ce soir, Seigneur, que tu prends cette personne entre tes mains. Tē pure nei au ia ʻoe i teie pō, tō mātou Atua, ʻa rave i teie nei taʻata i roto i tō ʻoe ra rima. Afin que tu la consoles ce soir. ʻIa nehenehe ʻoe ʻia tāmāhanahana iāna, e tauturu iāna. Afin que tu confirmes dans ses pensées ʻIa nehenehe ʻoe ʻia haʻapāpū i roto i tōna ra feruriraʻa. Que cette vérité est venue à cette personne parce que tu l'aimes. ʻUa tae mai teie nei parau mau iāna nei i te mea ïa, e aroha rahi tō ʻoe iāna. Et tu veux sauver cette personne. E ʻua hinaʻaro ʻoe ʻia faʻaora atoʻa iāna. Et c'est pour cela cette personne est responsable de répondre à ton appel. E nō reira, tei iāna ra ïa te faʻaotiraʻa, te hopoiʻa, i te māʻitiraʻa, ʻia pāhono i tā ʻoe ra piʻiraʻa. Sortir de l'erreur. Haereraʻa mai i rāpae mai roto mai i te hape. Afin d'obéir à la vérité. Haere mai e auraro, haʻapaʻo i te parau mau ra. Seigneur, donne-nous ta grâce ce soir. Tō mātou Atua, hōmai tō ʻoe ra aroha ia mātou pāʻatoʻa i teie pō. Aide-nous à discerner la vérité. Tauturu ia mātou ʻia māramarama maitaʻi mātou i tā ʻoe ra parau. Aide-nous à examiner notre foi. Tauturu ia mātou ʻia hiʻopoʻa maitaʻi tō mātou nei faʻaroʻo. Sommes-nous vraiment dans la foi chrétienne ? Tei roto mau ānei mātou i te faʻaroʻo teretetiāno? Ou sommes-nous en train de baser et fonder notre vie sur le sable ? ʻAore rā tē patu nei mātou tō mātou oraraʻa i niʻa i te one. Sur des traditions des hommes. I niʻa i te peu e haʻapaʻohia ra e te mau taʻata. Et si nous avons fait cela pendant le passé, Mai te peu i ora na mātou i te reira i tahito ra. Aide-nous à s'en sortir avant que ce sera trop tard. ʻA tauturu ia mātou ʻia haere tiʻa mai mātou i rāpae hau ʻa maoro roa ai. Car l'ennemi veut nous détruire à travers ses erreurs. Hinaʻaro ra te ʻenemi e haʻamou ia mātou nā roto i teie nei mau hape nei. Permets que Jésus puisse rentrer dans notre vie. Faʻatiʻa mai e nehenehe Ietu Metia e tomo mai i roto i tō mātou oraraʻa. Et nous donner cette force. Hōroʻa mai terā itoito ia mātou. Afin que nous puissions l'obéir. E nehenehe mātou ʻia auraro iāna. Même si les autres vont se moquer de nous, se moquer de nous. Noa atu paʻi e riro te tahi paʻi te faʻaʻoʻo mai ia mātou. Mais parce que nous t'aimons. I te mea rā, ʻua here mātou ia ʻoe. Aide-nous à suivre la vérité. Tauturu ia mātou i te peʻeraʻa i te parau mau ra. Afin que nous soyons libérés. ʻIa nehenehe mātou ʻia faʻaorahia. Et sauvés. E ʻia faʻatiʻamāhia. Donne-nous une bonne nuit de repos. Hōmai mātou nei te taʻoto marū e te hau. Prépare notre lendemain. Faʻaineine mai tō mātou ananahi. Oh, envoie un ange à côté de chacun d'entre nous ce soir. Tono mai te tahi merahi i pīhaʻi iho ia mātou tātaʻitahi i teie pō. Afin de nous réconforter. ʻIa haere mai tāmāhanahana ia mātou. Et de nous encourager. E faʻaitoitoraʻa mai ia mātou. De suivre que la vérité. E te peʻeraʻa, i te fāriʻiraʻa i tā ʻoe anaʻe parau mau. Prépare-nous pour le message de demain soir. Faʻaineine mai tō mātou ʻāʻau nō ananahi ia pō. Au nom de Jésus. I te iʻoa mana hope o Ietu Metia. Amen. ʻĀmene. Mes chers bien-aimés.